Mais en fait, quand on revient, il y a Mais en fait, quand on revient, il y a d'autres réalités qui apparaissent. Je vais laisser le pouvoir parce que le mandat me l'exige. Tripoter la Constitution pour en continuer. Il faut que je respecte la Constitution et que je parte. Comment faire en sorte que je ne sois pas coupable ? Je ne tripote pas la Constitution pour me faire élire. Et là, il s'est engagé pendant 10 ans, malgré la pression qu'il a eue, malgré la chasse aux sorcières qu'il a vécue, mais ce parti a tenu 10 ans d'opposition, avec tout ce que vous imaginez chez nous, malheureusement, ce qui se passe. Des gens qui étaient emprisonnés pour rien. Et puis finalement, ils étaient libérés. Parce qu'ils souscrivaient au pouvoir qui les avait emprisonnés. Donc, vous voyez, avec ces pressions, un parti a tenu. Et puis, à un moment donné, ben, ils se sont dit, eh ben, Azali, est-ce que tu peux ? Et là, je dis, vous dis, hein, là, ils m'ont pas forcé. Quand je dis... Donc, ceux qui disent que vous êtes nostalgique des avantages du pouvoir, des ors du pouvoir, ils n'ont pas une part de raison là-dedans ? Ils n'ont pas de raison. Parce qu'il y a une chose, effectivement, que, avec beaucoup plus de modestie, les gens ont du mal à comprendre. Vous savez, moi, j'ai laissé le pouvoir et je me suis bien régalé. Pendant 10 ans, j'étais en sécurité dans mon pays. Je me déplaçais seul. J'étais partout, monsieur le président, monsieur le président. Donc là, c'était l'avantage qui faisait en sorte que, attention, est-ce qu'en repartant, vous allez conserver ça ? Donc là, j'ai pris un risque. Mais ce risque-là valait la peine d'être pris parce que moi, je raisonne d'une façon stratégique. D'abord, sur la question de l'énergie, le candidat Azali Assoumani a promis rétablir l'électricité sur toute l'île. Donc, effectivement, l'engagement que j'ai pris pendant 100 jours, j'aurais pu l'assumer, mais j'ai été trahi par quelqu'un avec qui j'avais fait une commande. J'ai été trahi par quelqu'un avec qui j'avais fait une commande. J'ai été trahi par quelqu'un avec qui j'avais fait une commande. Et centrale thermique aurait pu nous donner de l'électricité, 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 l'électricité. On va régler complètement le problème de délestage. Est-ce qu'il ne faut pas mesurer un peu ces propos quand on est candidat ou bien c'est de la démagogie habituelle qui permet de revendre du rêve aux populations ? Je suis d'accord avec vous, il faut mesurer ses paroles. Ils vont pardonner. Le président a raison, il a parfaitement raison. Je prends un gros risque, franchement. Je prends un gros risque. Et vous ne le regrettez pas ? Je ne le regrette pas, mais c'est vrai, je prends un risque. Moi, je comprends cette opposition, ils ont parfaitement raison. Et si un Comorien demain qui impose aux responsabilités, au lieu de lancer un appel d'offres pour cette de gré à gré, qu'allez-vous faire ? Mais je vais le condamner. Là-bas, je n'ai peur de personne. Oui. Il peut porter plainte contre moi parce que j'ai vicié la procédure, mais en regardant les résultats. Bidahi, amudépassé. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndiye yazamba. Kama mtsana ndrongo, ze ndrongo zangu ndjaparo zamba natriya. Ewa. Ngamdjio pvo Sambi ya fungu. Ngamdjio pvo Sambi ya fungu. Ngamdjio pvo Sambi ya fungu. Sambi na paye zo yaripatsa. Ewa. Sambi na paye zo yaripatsa. Ewa. Mweliwa. Non, non, mimi, Mungu ni mwezi uka mbo ndo proche haku. Sha mi tsi nde mahakama. Awe mahakama ngwadjo fanya zo kanza masula. Sha wewe ngwabukana. Sha mimi. Ze ndrongo yarifanya nalipvwa. Ze ndrongo yarifanya nalipvwa. Bali Sambi, na ikafungwa, wende ni Sambi. Ha? Sambi alifungu 2008, ono, wala kalifunga ha haki. Ono, Mwezi Mtukufu mdjaaliya fungwa hata afa. Ono, Mwezi Mtukufu mdjaaliya fungwa hata afa. Ono, Mwezi Mtukufu mdjaaliya fungwa hata afa. Ono, djeli kamba yani, kati kamba yani, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, leo Ndzuwani, risifanya imwo tumana Sambi afu. Yani mtini wapvenda tukubali imwo. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili harumwa wakati kawaida wahatru ikao usiuka hawadzima, ili redjelane harumwa mipango yahatru ya kawaida ya haina usiku, ili rishaharishiriane djumwa ye zadjiri ne zidjiriyo, nana ezidjiriyo pvontsi dju hatru, nana eziliyo opvondze. O usiku wa leo inu mpango wahatru, mpango makhsusu, rimwambia ne ukana ngarindjiao harumwa ye émergence de banditisme. Émergence de banditisme, Colonel Azali Assoumani haihala. Haihala harumwa yentsi yahatru, hafanyila wandru rêve. Owakomori waka ufikiri, zentsi zindrwadjina zo ufikiri émergence, zo hwelewa le kalima la émergence ya ukana uwo mbasa uho. mbasauo ye ntsi, mbasauo ye maesha, mbasauo ye umkwayo ndro wahe maraiya, lakini harumwa ye ntsi yahatru si huirenga hele dingo. Haurambe, owahabili émergence harumwa ye ntsi yahatru waihabili hele dingo. Hauka hunu, ha bahati mbi, ha bahati mbi, emadhwamana walio harumwa ye ntsi yahatru, ye émergence waifanyao, wafanya bese ngwarumiao le kalima la amérissage. Ngwarumiao le kalima la amérissage. Donc, badala ya ukana wa atterrisse harumwa ye aéroport, hunu ye avion wairiho baharini ili yangamie. Raoro wandru ikao ndo waibali ya rishi yandro, rishi yandro ye madhwamana ikao ndo wahabili ndrongoo, rishi yandro ezenia ikao ndo zilo na baadhwi ya madhwamana. Ye ntsi yahatru ritsari dubu harumwa banditisme, haukana yeka ye madhwamana ngwao mabandi, yapvo ye banditisme nde ko urenye. Ngasi harumwa hama nde ze ghetto zaheze ntsi zindrwadjina. Rende ha plaque tournante, ye ntsi yahatru isa indjia harumwa ye cadre yaheze ntsi zaheze plaque tournante, harumwa ze trafic ya bange, armu, na dhahabu, na mapesa ya ndrabo. Na mapesa ya ndrabo ikao nga tourneo harumwa ye ntsi yahatru bila hisabu. Ndrongoo ikao haina usiku rimwambiani yaukana wakati unu rihisa riremwa ye shampa, riremwa ye shampa haukana ze radio zaho ulemengu, nane magazeti ya ulemengu yahisa yandiswa wandziha. Ye ntsi yahatru rihisa ritiwa harumwa orodha, ritilwa harumwa orodha waheze ntsi ikao ngazithibitishao zirende ha plaque tournante. Mndru ngudjo ubalia mapesa, mndru ngudjo udjusa jet privé, harwa wa jet privé, haiwaswilisha pvontsi dju hatru ili yadje yafanye blanchissement d'argent. Ndrongoo ikao riono, riono yaukana haina wakati yezi ya Colonel Azali Assoumani waredjei, edja zinu zo udjo udjiri harumwa ye ntsi yahatru. Na dunge ubeti wahe asubuhi ya leo harumwa le journal la RFI. Afwan, harumwa le journal la RFI, djumwa wakati ikao ndo wakao utekeleza yezadjiri harumwa ye ntsi yahatru osiku wa leo inu, na ridunge rishiye RFI. Enfin, les Comores et ses nouvelles arrestations dans l'affaire dite des lingots, après la saisie la semaine dernière de 49 kilos d'or à l'aéroport de Moroni, dans un avion privé en provenance de Madagascar et qui devait prendre la direction des Émirats arabes unis. Les trois occupants de l'avion, deux Malgaches et un Comorien, ont été arrêtés avant le décollage. Et ce week-end sont venues s'ajouter les interpellations du fils d'un conseiller du chef de l'État ainsi que du directeur de l'aéroport. À Moroni, les précisions d'Anzizam Changama. Cette affaire ne laisse personne indifférent, mais jusqu'à quel niveau d'implication va-t-elle ? Sur les réseaux sociaux, les commentaires fusent. Le Comorien arrêté alors qu'il comptait embarquer dans le jet privé avec les lingots est un associé de Faridi Abodo, fils de l'ancien conseiller juridique de la presse. Arrêté lui aussi, ont permis de trouver l'équivalent de 85 000 euros en liquide. Placé également en garde à vue lors de la nuit du jour de l'an, Yasser Ali Assoumani, le directeur général de l'aéroport des Comores, est considéré comme un enfant du clan Azali. Là aussi, la question se pose. Si les autorités ne savaient rien de ce trafic, vont-elles laisser tomber leur propre fils pour que réellement la justice fasse toute la lumière sur l'implication comorienne dans cette affaire internationale dont les autorités malgaches, elles, ne veulent plus ? Sur la grande île, personne ne réclame les deux ressortissants mis en examen aux Comores, ni la propriété des 49 kilos d'or. Trois agents de l'aéroport ont aussi été arrêtés ce week-end. Une commission d'enquête de haut niveau a été mise en place afin de prêter main forte à la brigade de recherche. Anzizam Changama, Moroni, RFI. Rimwambieni ukana ye makati yanu ze télé zaho ulemengu kazitsurantsi udjitamka harumwa ye ntsi yahatru djumwa ezadjiri harumwa ye ntsi yahatru ye makati yanu. Djapvo ko ezadjiri leo rimwambieni ukana inu sirikali, inu émergence ya ntsi ya harumwa ye banditisme. Na wo ushahidi, o wakati wahe waziri wahe ze mali, wahe ze habari za ndani, Mohamed Daoud adjibaliya paro hakiki, ye banditisme rimwambieni ukana ihala dara ye makati yanu, na ridungu. Le bange lilo lisa lipreparewa, yo chimique isa ipreparewa. Itrilwa harumwa sachet ngiyo pvanu. Après zinu, pvanu zinu djana mziono, leo, djana mziono nyontsi, apvo lilo mumlioni en bref. Linu, le bange la isa la preparewa, ngizo harumwa tube mo viranda, ayi, inu le chimique ya preparewa, yo, ile zikoparwa djobu za chimique, ngizo harumwa mo viranda, na ndraru. Yo apvo, inu nde yahantsiwa, inu isa ipreparewa, kedja trilwa harumwa ze djobu. Inu, zinu. Anu wahitana wakaba. Zinu, les coupes wazo. Zinu. Zinu, les papiers, mndru ya kurenga, ndo towa mndru wa pvanu, ndo hatowa na papier wanu, ndo kurenga hapva ba zinu, zikohambwa, nusa mfanya sele, au kutsina mana ni moto, sio tsimone sani jana. Inu ndeze djogo, inu ndeze papier djogo, inu ndo ko préparer ze djogo. Inu chimique, inu se préparewa, itile ya koni, ne ya ipimwa, ya ipimwa, Mapesa mendji ya fobie, mapesa shimanga, mapesa ya rumishihawa mdzidju, polisi ya twaifa, wende nao fanya ze enquête zahawo, wakati ya nao sa polisi, mapesa wanu pvadzima na chimique shindji, ama de namna mwana, mapesa ya. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hama namna ikao mzidungu, mdungu ndro haule na uradji, l'émergence des banditismes. L'émergence des banditismes harumwa ye ntsi yahatru ihisa ihaladara ye makati yanu, reshiya ye Pandare Press ikao ye mwana wahe muhuu wahe daula handjia kushuza madzi harumwa yele suala ilo wadjao ngarona ye makati ya mwiso yanu haina ya dhwaminishiwa dhwamana za daula ngutsohundriha omhono harumwa yele panye. Almuradi kazitsushangaza haukana holiho mdzadze Faruata, yeye haka hazamba ndro. Mdzadze Faruata hazamba naye kadjazinyanyara, hazeshelezi za haundro yaukana ye kanguhano na dje yahane waye waye haukana hahibi zaidi ya miliari 14 mapesa ya shikomori. Djabuka wandru wendji ngwaonao riono haina usiku ezidjiriyo harumwa ye sirikali. Kazitsi za ushangaza haukana tsi karantsi uzamba yaukana, afwan, yaukana yeka ye mabibo ndo waritrendeya, yapvo ze nkoroshe, yapvo wadunga apvo ze nkoroshe, zozo handzo kama pvamba harumwa suala hama nda ilo. Mdada Biswalihi yadjikubali ya parwa, mbaba Chenko nyo wandru mlio Mayotte ngamdjo karadhi haukana haka ridjatowa omrongoo, ye kawaida si urenga omrongoo rinika. Mdada Biswalihi yadjikubali ya parwa mbaba Chenko randzi nda iho Montreuil ili yadjitamke harimwa ompango wahatru hama kawaida, ngu wakati iyo ridje rinike owakomori uwo mrongoo. Yapvo huliho ompango hatru risangarandisao osiku wa leo inu, emakati yanu, ngaridjo pvehe antenne randzi nda iho Montreuil. Mdada Biswalihi yadjikubali ya parwa mbaba Chenko ngudjo rongoa harimwa ompango hatru unu, ngu wakati iyo ridje rinike owakomori omrongozi. Mdada Biswalihi wadjikubali uparwa mbaba Chenko. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Badruddin. Habari za masihu, mdada Biswalihi? Heri salama, bona lala, bo mnyao. L'émergence des banditismes. Émergence des banditismes, iyo ndiyo Colonel Azali Assoumani no wandru wahe wadjuwao wirumia. Ile kalima la émergence, owaelewa ifasira émergence, wo mbasa wo wantsi, wo mwano na corruption, wo mwano na magendo, wo mwano na widzi, wo mbasa wontsi, wo mdévelopper, wo mcréer hazi. Kinyume yaho walona yentsi yahatru ye makati yanu, l'émergence des banditismes, plaque tournante, trafiquants de drogue, trafiquants d'armes, trafic d'or, haina, ani, blanchissement d'argent, ngarizionao ye makati yanu, owaliwa harumwa yezi, waele kushuza madzi, mdada Biswalihi yadjikubali uparwa mbaba Chenko. Qui va vraiment croire l'émergence ikao ndo yahabiliwa? Pvanu ngasi harumwa émergence, hau ngasi harumwa sombre dans l'irréparable. Plaque tournante, haina ndziro ndziro, ngazidjiriyo harumwa yentsi ye makati yanu. Mdada Biswalihi yadjikubali uparwa mbaba Chenko, ngana omrongoo. Marahaba mendji, mwana wa Badruddin, ama suala la leo wamfikiri ukaya likantsi ha janibu mbili. Endelea. Ukaya ho ustaarabu waho wakati wahe zama, nyinyi amfikiri nde mwapvwezwa ne zisabu zahe mabadiliho Azali Assoumani yamba ngu yafanyo harumwa yentsi. Ama wandru hama ndasi, kazidjari latsishiye zisabu, si wandru ikao zeba karidjazipvira, haukaya, eka pvendelewa, enamna Komori hatru yapangiha, yaumbishiha, kauntsi ya amani, ikao wanadamu wendji ikao wotsi wa Komori, sha wakauwanidi yentsi, uka yontsi ya amani, yontsi ya mastehi, yontsi ikao wodjistehi wao hawao, haini mwanadamu hakahanide Komori ka hadjodjiviwe nge hayenshi. Yontsi ya dini, ikao edini mdru hakahiwa enamna ikao ndo wanadamu wakaustehi, randzo emafundi, randzo wandru wa duhazi, randzo wandru washe, randzo wana watiti, ani, pvaka namna ya mastehi ya kibinadamu, ikao yakaupvira harumwa entsi yahatru. Azali Assoumani hadja hamba ngandzo pvadjiri changement kaya, yotsi nde heli yandzo yentsi yeshi. Apvo nge apvo nyinyi ikao mbiri mwa likoli, ngamwelewao efasiri ya mabadiliho, efasiri ya mendeleo ya ntsi, nyinyi mdjilatize zisabu za uka, pvala mkaulinda, namna ya ustaarabu wendjeze, ha namna ikao wanadamu ngwadjo sahilishiha, harumwa ustaarabu, harumwa hazi, harumwa maesha, harumwa stahilana, harumwa, ani, heze ndrongoo za kistaarabu za kilemengu zilo harumwa ulemengu wapvaha, izo ndizo mwakaulinda. Sha izo tsi ndizo rakaulinda, hauka izo nde zaka harumwa entsi, zakausiwa. Haukaya, eka pvando wangalia, omkontsi wa Azali Assoumani, emanda yinu hata idja waswili 2021, eka pvando wangalia, dayila ya Hadi Swalihi kafa buliwali. Haukaya, ze ndrongoo pia mbi, zikafi za tsuka harumwa yentsi, zitilwa harumwa yentsi. Randzi ujinga, urwahitswa, randzi umavu dini, randzi umavu mastehi, randzi namna ikao ya misomo iralilwa, ko hazi yabulwa, pvabulwa ndzia za makemu, ndrongoo za msi wa bange, ndrongoo za kokaini, ndrongoo za trafiki za mali, ikao faux billets, ndrongoo, ani, haina twabiya mbi, ikao hayi harumwa entsi, harumwa ulemengu, ndrongoo mbi, Azali Assoumani hadja nizo harumwa entsi, hata mwiso hakauremesha pva, omkataba wa mwiso ikao haurosheya ha nvu, ha itikadi, yende yafanye mkataba yene Israel, ili yaonese uka wi, ye Komori, tsisa tsi changer enamna yakaya, tsi changer edaula ya kiislamu ya Komori, apvaha inu, ngamandzo isimu ikao ngedjo ulingana ne Myahudi, nikaze Komori. Apvo nga mimi mwana wa Badrudini, zinka djani hafilisha, hauka heni mwaha ngapvadjiro itrende idziro, randzi Azali yalo harumwa pouvoir, sho kashina mahakama, kashina namna ikao, sho kantsunda rubai, randzi hanwanyi, randzi ha majournaliste, sha sho kashina mahakama, haukaya, shetrendwa ngashihundri haukaya, wowo madhwamana warengwa wongoze entsi, wo ndo washitrendeyawo, ha faida za kinafsia, za hundra mali ya ujinga, besho urahitswa, hauka ngono apvasa yi, valizi za mapesa, valizi za bunduki, yo nde namna yezi ikao ndo ya Azali Assoumani iliyo, apvo ngapvo nde mabadiliho yakao, yende ze ndrongoo zatsuka harumwa entsi, zakaulindwa Azali Assoumani, yazitrie harumwa entsi, holiho, yo nde namna ikao hadji amini ukaya, kairi yalawe hula, harumwa usilamu hula, yadje harumwa namna nyindrwadjine, ikao ngedjo humbaliya hata omlao hahe, mwana mabadiliho. Eka ndo andzari wone mdada Biswalihi makati ya mwiso yani, ye conséquence ya maketsu djiliya, ye madhwamana walo harumwa ye ezi, sha ngendjiyao, nde maranya hauka apvasa inu mdada Biswalihi, weroha apvo ngondo harumwa ntsi, hubaliyao mswala wa shikomori, ya ukana unde pasiporo ya shikomori, ngotulwa harumwa taabu, ngodjo ka utulwa harumwa taabu, hauka apvasa inu, Mkomori, pasiporo ya shikomori, kaitsi ha dzitso djema. Rishiya yeze télé zaho ulemengu, neze radio zaho ulemengu, zisa zijumbuza. Iba pvanu, yentsi yahatru hauka yende yandzihwa, harumwa zentsi ikao ngizo plaque tournante, harumwa ye Océan Indien, harumwa ye Afrika, ngasi harumwa ye Canal de Mozambique. Yapvo, pvanu wanu wandru wadjizingamanya, au pvanu apvasa ine conséquence ngendo ya ye maranya. Mdada Biswalihi atsukubali paro wamba bachengo. Pvanu, kabla ya ukaya maraya ngwahurana na conséquence, uke maraya wa Komori, ngasi maskini, kweli ngarilengao, sha ngasi maskini. Sha ngapvo wadjoka hudhuriha hanasi, nala wala ikao wadhulumu yentsi, ngwandzao wazunguse ha namna zindrwadjine, ikao ngwazifanya ukaya, eka lele wandru mwana wa Badrudini, yaka waziri waheze habari za pvondze, harumwa sirikali ya zamani, ani inu ya Azali Assoumani yakaisa la 2021, yabala ya valizi za pasiporo za maguyi, Ya, hata zumwiso zatsambaliya, kwe ilo poro. Zaone, izo passeport yatsofanya yabaliya, hama mndru yafanya wana carnet, ha? Yabaliya, yakahenda yahuze. Ha? Mwana Badrudin, ndrongo hama izo, izo ndrongo ikao, ngizo na udziro harumwa entsi ya sha, e mwana Badrudin mndru ngudjoelewadje. E pvanu, izo rambao, pvanu haina usiku. Ikamba ni habiliyo, yentsi, ngiyo na djidjima. Ngapvo ma opposition wamba uka mbwana inu, kwatsiona mashila. Ehe, e pvanu eshidjo mdjiri harumwa yentsi, zitsongeze pvake, ninde maraiya, ninde madhwamana, wa hiyo ntsi, wadjuwe washemezo ka entsi yahatru ngangamiziwao, yendo wendji, pvaralwa wandru hitswa, kwadjadjuha. Pvafungwa wandru bure, kwadjadjuha. O wana hatru wanawashe, wadjuruhilwa, watsutimizi maha 5, hata maha 15, ngwadjumwa renda zitsenga zidziro, kwadjadjuha. Wafavalu waheze twabiya mbi za bange hata pvasa tsizo ze avion ngazidjushiwao, especially, zapvahiza drogue, zapvahiza haina ndrongo mbi ikao, ngazindjiao harumwa entsi, ngazidjusiwao hiyo zedja zekantsi harumwa entsi, kwadjadjuha. Ehe, e pvanu opposition wambongeye, Komori, ewa i opposition wa hindri, mwana wa Badrudin. Apvo nge pvanu sisi, pvanu kweli maraiya wo udjo mdjuha. Sha pvanu kapvatsi namna ikao raiya, ye udjo mdjuha, pvatsina ukaya, hatrende, ani, ngapvo dhwamana beshwa ya mdzima, hatsoheza ledji. Apvo nge pvanu ze ndrongo zinu, namkera zi mwana Badrudin, basi ndrongo zinu, risa kazitswambishiha, kazitswambishiha, uka hata kuwa uno haya. Hata mimi, ntsodjuwa mangapvinda hapvi mwana wa Badrudin, ekati waso, ondo ndziani otsamba ukawe Mkomori. Ani, ngedjo dja wakati ntsina usubuti nambe mi Mkomori, mtrambo hatru Mali, yao hatru Senegal, yao hatru ndawini. Hasibabu hindri, hasibabu ndo uchafu wa ukaya, ngeonesao zitrendwa ikao, haini ntsi ikao, yo mdjiono kayo ntsi, yo tahadhari zitrendwa hama nizo, zitrendwa za ufudjari za urwahitswa, zitrendwa za huza drogue, zitrendwa za mali ikao, yo tsi mali sha mali ya trafiquant, ze ndrongo izo pia, izo mengoni mwa zitrendwa zila ikao, haina ntsi, wo mdjifanyia, namna ikao, wabalilie zitrendwa izo, bahi izo nde zitrendwa, Azali Usumani yatumiao, na yene mdrumshe no wana, izo nde zitrendwa, e sirikali ya Azali, lazima waziri hata madirecteur watumiao, nde zitrendwa ikao ye dunia wazilaani, rantsi ya kikafiri, rantsi ya haini, qualité ya ntsi, warumiao dini, kati nde Usilamu, sabu walaani e zitrendwa izo zo zira, sha izo nde zitrendwa zilo muhimu pvo ntsi dju hatru, nde zitrendwa izo ikao e dunia wahimi kono handraru, ili wazilaani zitsindjia harumwa entsi yatru. Apvo nge apvo mimi mwana wa Badrudin, ngasi wadziro, rasili yesho pvondze, rowa yesho mdani, ngwa wadziro mwana wa Badrudin, hula shinda wabaye ze twabiya mbi zilo harumwa yentsi, mwana wa Badrudin. Mdada Biswalihi, hama nde namna ikao huzamba, ngapvo ila silence absolu, ilona owandru walo kinyume na Colonel Azali Assoumani, harumwa wakati mdziro, hama nda unu, zitrendwa za kifudjari, hama nda zinu, ani, umafia, hama nda unu ikao nguangajeo yentsi. Pvanu badala yaho waufanya, sha unu apvasa ni nguangajeo ye maraiya pia. Owandru wanu wadaza kartsu waishiya, na pvanu ndo wakati wa mndru lazimu yaone opposant, eka idja zinu zidja, hama wandru wanu na Azali, wasiziduku kartsu waishiya. Mdada Biswalihi, wadjikubali paro wamba Batchenko. Owandru wanu ngwahantsi harumwa place hindri. Owandru wanu mwana Badrudin eka rendo wangalia. Janibu ha janibu, groupe ha groupe. Haina wandru djitwalizao kaya, sisi nde ridjo kaurenga, eka Azali haroha, sisi nde ridjo kaurenga. Ani ngandzo rirenge inu mwambao transition. Sha wandru wazo kaya, badi pvanu eka wandru uso mnyembe, ulala pvontsi, nge wandru warumba zembe, apvo mnyembe wo uhautsuho, zembe zisi pvontsi, nge wandru warenge zembe. Kuna mdru ukana ndzalewo, mwana wa Badrudin, ngawe na ndzalewo, eko tsondo lamba ngodjo kaulendini maulu. Na pvo ze ndzaya, ngawe nizo leo, ye kutsutsa hembe ndundjo ula leo, ulawe ze ndzaya utsife, acha ngotsodjo ndo nende ndziza maulu. Apvo nge sisi, rihundrwa ni heli, hauka katsudjo wakati ngodje, sha, e maopoza wa Komori, maopoza wa nda, hauka, wadjihundrao, izo warambiao si maraiya, ndo ka ngarandzo Azali yalawe. Sha mdingoni, wahundro ena mndru, Nguwanilio, omlawo Azali, yadje yatrende yentsi. Apvo nge apvo kapvatsi mndru wandzo yadje yatrende yentsi yaho haki, sha na mndru nguone mapato ya kirafiki, e mapato ya kiharamu yahundrawa na Azali, heli riwonao, haukaya, enge ngapvo haki. Kapvatsi, randzi mndru ana maha sita Azali yaruma wentsi. Kapvatsi dhwamana wa opoza, ya paro kabili, ni parti, ni ndo wa Komori, ni nde, sijua nambe wandru hindrini. Kadja paro kabili, mdjitwa ndziani, bahi wadjo ka kadja djibulwa. Apvo nge apvo ngariwonao ukaya, ngapvo mwanya pvo hari yapvo ikao, nguona udhulumifu, nguona ndrabo zindji. Eza pvili mwana ma Badrudini. Eka hwendo wangalia ezisiwa zili, Ndzuwani, na Mwali, wavuruza mfiya. Bahi Ngazidja, wadjuha, wadjusa lekatsa wambo, wowo, kwatsuhandza Azali, au beshe Ndzuwani ngwandzo Azali na Mwali, sha Ngazidja watsitrendeya ze ndrongoo zinu. Bahi eka hwendo wangalia, mndru nguono wawalalia, namna yoka mndru atsire dandzi, la 2024 hadjwamba ukaya kutsenda candidat. Inde, ali ndini loma, ikao ngamdjulizo wa Ndzuwani, no wa Mwali, na mre dandzi, haukaya, ngapvo wehantsi wa madhwamana waheze janibu izo, wa Ndzuwani na wa Mwali, wadaza, na wa Ngazidja ngwendeleao mbio, madhwamana wa Ngazidja, haina mndru hadaza, atsidjo dhulumiwa, au yatsidjo amba ukaya, kutsuhenda candidat, ba kuka urongoa usiku fulani, na uwondo pvahanu wawalalia, au kaina mndru nguono ukaya, mahakume mindji, o wa Ngazidja, madhwamana wa kisiasa wa Ngazidja, ngwaona uka hata edjoka henda Ndzuwani, yende Mwali, yo mahakume, eya mdjoka na maha mingapvi, enga mdjovotewa, apvo nge, ngwawaniliao la 2024, ngwavuruze mfiya hata la 2024, hena mndru yadje yateshe hitswa, neni djoka hamba kazi nurambao zo ndrabo, ena djuseredji, ba yentsi waswili pvahanu, pvauka heni watwani, nge lazimu ya djuseredji mwana ma Badrudini. Marahaba mendji mdada Biswali, hashukubali paro amba ba tsenko mpango hatru dungu ngarendeleao, hama nde namna ika warumwambiani ukana ye tarehi uyo Chendo Hakim, mdzadze Farwata, harumwa wakati ikao, haka kinyume na Colonel Azali Assoumani, harambia ukana ndizo. Colonel Azali Assoumani, hahidi mali. Madhambi makuu, ikao mengoni mwao Azali Assoumani. Wahari hakaya raisi wahe ntsi, ye hazi yaifanya ndo tsu nyanganya. Ba hata wakati rilo no unu, ngasina mezi ya uwaza. Ngapvo mzungu yambwa Thierry Vircoulon, hamshainshi, wo ntsi dju pvanu, hamshainshi harumwa dunia. Heze miliyari 14 za yazirenga, za mali yazirenga, yadjazie ha hunu Farantsa. Nadje, yambe kazo ndrabo. Para udjihani. Mradi yeye kana udjihania, upande wahe ye waziri, upande wahe waziri mzamani wahe ye mahakama, holiho ndaye, ngwandzo yambilwa ye mndru yafanya ndrongo ndjema pvo ntsi dju hatru, yatrendea rais Colonel Azali Assoumani. Narimwishiliye, maali alwaziri. Na mdru nambiwa ye rais wa daula, Mkomori. Yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komori, ze ndjema. Hama namna ikao rimwambiani, mpango wahatru, uyisa ngwendeleao, ngaridjo pvehe antenne, randzi ndahiyo Mayotte. Mwananyasi uripara randzi ndahiyo Mayotte. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, vipi? Utsozia ye internet, uvulishe tu nde téléphone. Salamu alaikum, Badru. Alaikum salam, risadisi na deni. Risadisi na Faisal Mawar. Faisal, nyangu ndahiyo Mayotte, una mrongo harumwa mpango wahatru wa leo inu. L'émergence des banditisme. Una mrongo. Ewa, ntsifikiri amba yi titre c'est bien choisi. Ewa, irenga amba c'est l'émergence du banditisme. Be, wami tsina wana dakika washashi. Wahula kule Komori, mana ntsifikiri amba i Komori ya harumwa udziro na zini wakati zandrisa rakokara hizirongoa. Makomori wankale radhi be i titre yaho ininterpellé, nde mana na ira. Endelea. L'émergence du banditisme, pvani, c'est normal. Na zini zilo harumwa intsi, mana mtru atrende intsi, lini voyou, c'est un voyou, Azali. Kalima kalitsi dzito nguvu, kalitsi dzito mangavu, le mot, kalitsi dzito mangavu. Wa, haramsa bale kaya ndziro. Endelea, endelea. Clairement. Endelea. Kayisi ndziro mana ntrini, wananyangu namlishe risambiane ntrambo, rilishe zisiasa za ntrambo, na hurongoa maunafiki, rangalie kweli ya ntsi. Wananyangu, nyangu mnyaona arenga pouvoir, rimonao. Na mwangalie le comportement, ezi démarche zahe déjà un, ne zitaratibu za shite hamwe ntsi. Artiya harumwa msadjadja unu utaupara pvasani, na ezi nomination za qualité za wantru, na zintrongo azifanya. Mais c'est quelque chose qui est pré-préparé. Yaani, adjafanya ntsi yatru, lelo irongwa ba plaque tournante ya mafia. Welewa. Iyi ntrongo amba makomorien, wo wabaliha matso, basi, Mwezi Mungu asirihukumu. Mana risona zo zihidjiriwo, badi renge na mtru unu risumkia na mikirini. Ridjuwe zitwabiya zahe, ridjuwe na zo azifanya, bila tsi moja, tsi mbili. Risumba na shewo, rumkia na mikirini, imi ritowa na dua. Amba za Azali, wasaliya wasitowa na dua. Pvani msitowa dua kati mona kusona hypocrisie ya mwanadamu. Mbuze mrongo amba ni maislamu. Non, je suis pas d'accord. Wami zini zidjiro za banditisme na zini zilo leo, za mawidzi, y a rien qui m'étonne. Nami ntsijua amba wao pia wao nyuma pvao. Pvani wantru wa visé wantru. Ne wao moni mwa widzi unu, mwa libange, mwa zi dhahabu, mwa zi marque zi transform, basi mtru atsoro mwamba, zini olevu. Mtru atsoro mwamba kwasi moni pvapvo jeje, na wasi kode wao, wao nde ma directeur, wao nde ma receveur, wao ndo wana wa ma conseiller, wao ndo wana ma président, wao nde ma ministre, wao ndo wantru ikamba raisi awatsahuwa, enda awalishe harumwa zi frontière, harumwa zi frontière. Pvapvo, akojua, kakojua ntru kwa kuifanya? Asijua très bien. Asijua Azali. Et il fait partie de ces gens-là. Wananyangu namwangalie hali ntsi idavwanyo zi marque. Ambari arenge ntsi ya ifao ya hima msijua de quel droit cette dame gère ce pays, a dilapide zi marque za ntsi, aifanya zo atsahao, waye Azali mono ndo waifanyao, zi marque zisera tu, yaani zikesi za Komori, ye yandre harumwa ntsi ya rababanisiwa. Hein? Rababanisiwa na wasimaraya rababanyiha. Neka tsarangalie, remwangalia harumwa zi frontière, na harumwa ze poste budgétaire, na harumwa ze direction kwamba zitia fedha harumwa entsi yatru, Azali aveleha wantru kwamba ils ont des ennuis avec la justice. Wantru ikamba wafungwa. Neka rangalia hydrocarbures, mtru aka pvapvo, wo aka afungwa, de Idarusi, rwangalia Comores Telecom, wo Shaihani, wo aka prison, remwangalia directeur la douane, Madza de hallo, aéroport de hallo, harumwa ze poste pia. Quitte même le poste ministériel kwamba za clé, za clé, wantru kwamba, ani, remwangalia harumwa affaires étrangères, ministre alio pvapvo, wo Madza asilindwa, mtru kaselewa, releza rena mwanya. Baba mwanya Badrudini détail ndrongo, pvanu urenge avance. Rana wantru pia parce que uja wenyesa itaratibu ya le voyou lini. Mana lini voyou. Non, mais c'est la vérité. Wananyangu, namsome i psychanalyse na zi psychologie na mwangalie mnyaula hirenga micro au izi gestes za itokwa zifanyao. Zini kasambia mkomori, mais c'est pas possible. Donc, i système asha ifanya ngine ntrini. Namwangalie ajali ifanya Ndzuwani. Ndzuwani ifu. Mana but yahe c'est ça. Leo Ndzuwani, wandru wa commandé, wa gendarmerie na pia wangazidja, na warenga wahentsi wo. Il l'a pas fait bêtement. Aba ye Ndzuwani ya itia la clé. Pvanu wananyangu nsambi ya wangazidja wajua mba pvani Azali a prépare bombe. Ne bombe initsoka ndziro. Mana pvanu ngasifikira mba Ndzuwani, Ndzuwani, aibala, aibala, aibala. Meso toko zini swaliha. Yaani ni voyou dans tout. Wantru warenga Ndzuwani, tout le monde se pose la question, risenda havi. Pvani zini zéclaté hao. Zini zaja, zini kana zimsababanisa wantru, wantru wa maruha. Mana nyangu andrisa, ziasizi za hina toko zile pia. Pvani ni mpango wa kentsi, pour détruire les Comores. Wananyangu makomorien pia, wananyangu wangazidja wa Ndzuwani wa Mwali. Amba semer le conflit, semer le conflit pour s'éterniser au pouvoir. Nde ndrongo sa urongo ba. S'éterniser au pouvoir, mais c'est la vérité. Na ndrongo zini ati terreur. La première des choses qu'il a fait, c'est la terreur. Leo wahipara Mndzuwani au Ngazidja, usema, fahamu baza la tuhuwa. Mvani jao jao. Basi ndrongo na kwe irongwa. Na mi su tafadhali undishe na mbio makomorien. La seule solution. La seule solution wananyangu, Azali aba Etisalam, na wantru warumao warangamidza harumwa entsi ini risienshi na wao. Basi pvanu sikati rangalie mavwalimu yani halini rahiya rumbu ya wantru uzo buzantiti mpaka ya bunduki. Na armu nazo nazo. Yaka lazimu wali riuwe appareil exécutif za Azali. Ce qui est bizarre. Ce qui est bizarre, harumwa, idji défendre. Ce qui est bizarre, harumwa makati ya huswa yanu, ndo wantru wahendo wasikwao, wasiparana na armes, wasikwa na fedha, wa impliqué harumwa banditisme, harumwa trafic de drogue. Ani, imagine, ndo wantru wa Azali ndo wasikwa na armes. Armes zini, vani, c'est, ani, bande organisée, au jeshi. Vani ni kudzwiri ya pipiho yangine. Ini yangine, zintrongo zangine. Mana mtru katsusha na mamba ya seri, directeur général wa Azali, zo be ziwana wahe, ziroho zahe. Ha? Farida Bodo, Farida Bodo, ondo umwana wa conseiller, ikao le plus écouté, conseil juridique wa Azali, le conseiller. Non, il y a anguille sous roche, il y a un problème, vani Komori se prépare wa kula ngine tsena ndziro. Maintenant, ani so armée ma civil, ani so armée ma civil wahe, mana wasi wona neka Ndzuani, Farida Bodo yo renga ye devant, ha armée ma civil wahe, pare, ani, jeke kamba civil contre civil, au jeje. Manya. Ah, mwana Mwezi Mngu la juwao be yaka lazimu ani Komori maruhe baba. Suwa risifa rikome, mana kaisina mana. Wanadamu wasienshi harumwa taabu. Wanadamu wasi, rikentsi sangaliya tu. Vani rivingwa hali ndzalini. Hadi ze émergence izo dam nambia, mana zintsi dénoncé depuis longtemps. Na nyesa ma le mot émergence, takasi yo définition yayo. Unu unafiki, unu unafiki, unu unafiki. Na mwangalie programme ya Azali hale ivinga ta leo. Zini pia la cause de nos. Be vale akarongoa amba ntrambo haramu be, vo akatamba mtru zirongoa, akubali amba arongoa ntrambo, akubali amba widzi haramu, be afanya, akubali amba. Non. Mwene mumrenge msumbana imikira ingia mzwalidzani. Basi kwa msura mbata makomori wa Zulu. Marahaba mwananya. Marahaba mengi mwananya, nguda iho Mayoti, tsurikale direngo mrongo pare rimbe mnya wangina. Mana wantru wa wengi wahira, no wakati usendra na upara. Tsurenga mrongo rimbe mnya wangina kamba ahiri vani. Wakati yo, tsuregeza ye antenne hunu France. Salamu alaikum. Naam, wa alaikum salam. Ayo, sir, para baza nasi. Mfanyaje? Salama, sina ndugu. Ministre Hamid. Ay, maali waziri, maali waziri, waziri Hamidou, ompango watru wa leo unu ritsaua rirumie le kalima l'émergence de banditisme. Djumwa ezidjiriyo harumwa yentsi hatru yemakati yanu. Ye Komori isa yitrilwa harumwa unkade wahe zentsi ikao zirendeha plaque tournante harumwa ze trafiki za nau za daraja za juu. Mndru ngudjo udjusa avion makhsusu, habari ya bange, habari ya mapesa, habari ya dhahabu, habari ya armu, ani haritsiwa Komori ho usaidizi wahe sirikali. Maali ministre Hamidou, edaraja rawaswili harumwa yentsi hatru yemakati yanu, mndru nguono hata walo kinyume na Colonel Azali Assoumani, hama kwatsushindo djutse zitswa he ajali yahundra wa Komori apvasa inu, hauka apvasa inu ila amani ya Mkomori yakaudjo uvira mbapvi hanu, apvasa inu ngendao nodja tranga. Monsieur Hamidou. Marahaba mendji, handani ngari bushirao mwaha mwema watukufu ikao ngwadunga ompango unu, na no wadjoka hudunga, wakati no udunga pvanu ngari mbushiriyao ni Facebook FM, mwaha mwema, Mwenyezi Mungu. Nawe pvao, nawe pvao. Mwaha wa kheri. Naam. Inshallah. Yo taabu halisi haukaya tsishiye mwananyasi Papa Chenko yapvo hamba suala yapvo ikao tsili soulever mbapvi nyumeni pvanu, ya ukaya wandru walo Komori, haswa ta mapolitisien wa Komori, kwatsu amini ukaya pvanu e Komori ngwarengao système. Tata pvasa ngwarengao ukaya pvanu e Komori ngwarengao Colonel Azali. Yo nde mana watsodjuse zitswa. Donc, mimi, personnellement, ngamsikitiho hakuu, haukaya affaire inu, inu tsi affaire ikao, zintsi nda zila magui, ikao ngazitao entsi yatru harumwa umaskini, hauka ngaridjuwa ukaya ina ntsi yenda ufobie, apvo ngendo ya maskini shentsi. Sha nda zila inu affaire ikao, ngedjo humkinishiha, ritrinye mbalbala, ndasi na ntsi jirani, ikao ntsi iyo, dans tous les domaines, karina ushinda rizingarane nao. Dans tous les domaines, dans tous les domaines. Sisi ngari dépendeo nao, sha wo kwatsu dépendre nasi. Ngapvo wanatru wasomao iho, ngapvo wandru wendao iho watsahe unono, ngapvo wandru wendao iho wafanye business. Donc, kaya affaire inu, ema autorité wahatru, au wastaarabu wahatru, au wandru wa mahakama wahatru, au baishe nde notabilité, au kaba sani urono kanga notabilité wastaarabu. Wandru wa mze wahatru Damir Ben Ali. Kwadjadjuse zitswa washemeza, bahi Mwenyezi Mungu aripvwene shari, ike ya 77 ike djaredjei. Uka ika Bushini wa demande e dhahabu yahawo iredjei. Wademande wabushi waili waredjeziwa, il faut waredjeziwa. Na pvo ngapvadjoka e crainte ya ukaya, ekaya ze dhahabu izo ziredjeziwa, au wabushi wao waredjeziwa, apvo mwendo wa dénoncer ndrongoo zindji. Yo nde mana watsodjoka handza wawaredjeze. Donc, na wakeradhi, wastaarabu wahatru, wazee wahatru walo wastaarabu wasoma, utsi hale wazee wahatru wasuka wasoma. Sha ngarona ono notabilité itrendelwa oni wastaarabu, wazee wahatru wastaarabu. Na wadjuse zitswa, wambiye mndru woyi ukaya, ritsidje riredjeye ine le kafala 77, na waredjeze dhahabu, eka iyo nde yademandewa, waredjeze no wanadamu, eka wademandewa, ezo udjiri yapvo, ba. Ngelazimu hata wazingarwa, hata mana pvanu Bushini kona ka udemande wabushi bahi. Hauka inu affaire ya impliqué wandru wendji, yapvo bien évidemment, hata Wakomori walo ma impliqué, apvo nge bidi wende waishiliwa ne mahakama. Juzi, wende warenge bobosha Bushini wadja, nkado mbili, ngwambo leo inu, e daula, kwana usede pvao, ani mtsulo wakati pvao, kawarande, ye daula ya Bushini pvao, izo wapatsa. Ngwadjo handza wawaziye, watsi wapvehe, pourquoi ? Parce que ngwadjo hamba uka wabushi wanu wenda iho, ngwadjo dénoncer ndrongoo zindji. Ngwadjo vumbua wandru wendji. Ikao kwadja vumbulwa, peut-être, en tout cas. Kwadja vumbulwa, ikao kwadja vumbulwa sha ngwadjulwao. Ani raha kwadja citewa, kwadja retewa. Sha ngapvo mawaziri walowa harumwa le suala linu, ngapvo na mkaribu ndro mwa raisi wa daula yalowa harumwa le suala linu. Ngwambo, izo ndizo wariao nde mana le suala linu. Raha litsoza mahakama, sha la bakisha kandani. E ndrongoo ya pvili, ndo ukaya apvasa inu, ze ndrongoo ngazendo na upvenuha, mwana wa Badrudin, ya ukaya Colonel Azali ngu armé ze milices zahahe avec des pistolets. Donc, avec des armes, avec des armes. Ikao wandru watsi ngodjo hapvo tasi wao no waulwawa, apvo apvasa wandru watsido tapala hata hale. Ngwambo zisathibitishiha ya ukana pvanu, non, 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 ye mamilisi, mwananyasi Ndzuwani atsotsindzwa mambuzi. Mahakama kayadjaburwa. Juzi riwono mwananyasi wa Shimbadjini. Ntsini mwa panga. Yasi enda avurizwa, enda avurizwa hama. Ya ula présidence enda avurizwa barini. Naam. Apvo apvasa inu, watsido tanga hata hale. Voilà, wandru watsido tanga hata hale, parce que ze deux pistolets automatiques zapariswa ne mwana wa juge Abodo, apvo ça veut dire, wo katsa eshe, sha apvo ngapvo. Apvo c'est un proche, wo c'est un proche wa Azali, si uona, eka Azali ngudjo, yo urenga e devant, para kinyume ya ma garde corps, sha yo urenga e devant, eka Azali nge Ndzuwani, si uona no, no, no. Ani, Ministre Hamidou, voilà, le suala linu bandi ya sirikali. Sha nyi wandru wa siasa mlo kinyume na Azali, hama mbaye matso, hama msiziduku, hama suala manda linu, mndru wakati wa Komori, walazimu waone, haina mwendza hamu ne Komori, ndo wakati ye Komori yasa yasombe dans l'irréparable, yasa yasombe harumwa yapvo ikao karidjaka uwafikiri, nyi wandru mlo kinyume na Azali, hama mwafiliana siasa. Siasa, non, mwafiliana ukana Azali na lawe, mtshiliye Komori. Naam. Mimi tsamila utsi djipermettre, tsirenge funvu harumwa mpango unu, ngariomba Mwenyezi Mungu maudu harumwa ye conseil, demande de note yesa yafanyiwa, ya ukaya riunge mhono ye État malgache. Haina ndrongoo wadjoka uzitsaha Komori, risana riwasaidie, par rapport yaho wanadamu, wananyasi walo Komori, haina ndrongoo wadjoka uzitsaha ne enquête, riombe Mwenyezi Mungu rishinde riwasaidie, riombe Mwenyezi Mungu rikabili, hauka inde ndrongoo ridjo shinda rifanya pvaha, izo technique za, izo technique. Wananyasi walo Komori wasaidie État malgache. Mwana Hamidou, Waziri Hamidou, izo technique za kihanyu, izo barua na barua. Sha randzi ye histoire inu idjiri, tsi nde sirikali irumao, tsi ndanyi mlo pvondze mwambao ngamrumao pvondze, kamdjaheza kalima, no Wakomori ngwaona uhutadjifu, wa ukandru wadjuo, ngwaona uhutadjifu ka wa informewa, haukana ye daula, warumao yentsi, kwatsu informe, tsi nde mahakama tsi ndao, wasiduku, nyi mlo pvondze, kamtsu zamba, yapvo ika watrangazadji, hausi wa babufu karidja hapva nura madjau, le suala linu djo kale étouffé hana izo ndizo ye sirikali wandzao, ngwandzo wa étouffé le suala linu litsiheye, hapvo wahisi yokana waele nkudi. Iba pvanu ntsi ndo wakati pvanu yokana hama nda zinu, mzidjuse, ili zike mwanyanyi hanyu, mzinike wa Komori. Ministre Hamidou. Karina ula nsuzidjusa, karina ula nsuzidjusa, sha pvanu ilo no udziro ndo ukaya, ngarizambao hunu, mbaba Tchenko pvala hazamba yapvo, mwananyasi papa Tchenko, hazamba yapvo, karina ula nsuzamba hunu, sha pvanu ilo no udziro, nda wala wananyasi, au nda wala wandru wa politique, walio masiwani, wafanyao conférence de presse, hama leo, tsiono mdzima mengoni mwa ma politiciens wahu walo masiwani, na conférence de presse, le suala linu hata utsolidja. Hata utsolidja, kadja tsolidja. Sha hamba ndrongoo zaheze dialogue, hamba ndrongoo zahe, zaho ka Komori ngeko zao. Sha hata suala hama nda linu, la ushinda ya interpeller majuji wahatru, ya ushinda ya interpeller e Komori yahatru, ya uka inu affaire iliyo, entre la vie et la mort, ngaridjuwao ezadjiri 77, bo Badrudine, na apvo ngara interpelleo e ma politiciens walo Komori, na watafadhwali, watsido fikiri hama nde mbaba Tchenko yahamba apvo 2024, walo Ngazidja haswa, watsido fikiri 2024, walo Ngazidja haswa, na watafadhwali, wadjuwe ukaya le suala linu, eka ye président Bushini ridjuwa ukaya ye cheval de bataille yahahe nguwano ne corruption ilo yaka harumwa ntsi yahahe, apvo kana ulashe suala mana linu. Apvo kana ulashe. Na risolinda usiku ya parisane naye na président Azali mahala ya ngudjo mwatake devant tout le monde. Ye kana hura. Donc, apva ya umwatake, on s'en fout, kahenda mwatake iho, sha ngarandzao wanduzatru wasomao iho, ngarandzao wanduzatru watsahao unono iho, ngarandzao wanduzatru ikao wafanyao business iho, watsende wataabishiwa, au waulwawa, au wafanywa ndrongo itso ndiyo, hasibabu nde dhahabu ya Bushini, no wabushi waili ikao wazingarwa, na wazipvehe ka izo nde za demandewa, wakati shiye journaliste confrère waho Bedi Mshagama, hamba ye baruwa isa ipvehwa ya demande de restitution yahe dhahabu, nane wanadamu waili. Donc, ngariwombao wananyasi ma politiciens walo masiwani, warenge le suala linu ha meno mili, waredjeze zindru za wandru, waredjeze wanadamu wa Bushi, ye enquête nde yadungiye, nasi pvatsu ngaridjo handza baruwa, ripvehe, nasi ngaridjo uzamba, haina wakati ridjo renga média, ilo ndo suala ridjo kanilo, djela bapa leo siku ya ulawa, karidjana ntsulamba, donc ngarombao Mwenyezi Mungu, wanadamu wanu, wadjuwe ya ukaya pvanu apvasa affaire pvanu wayaswilisha pvahanu ikao ye Komori ngedjoka harumwa problème. Marahaba mendji mwananyasi Hamidu, randzile iho Marseille, wadjitamka ngaridjo rongoa mrongoo rike mwananyasi mdrwadjina. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Habari za masiwa, asina sina lo bikozi. Ni mwana Asmani, raona na République. Saidi Mamadi wa Asmani. Saidi Mamadi. Nguchoka. Naam. Saidi Mamadi, ngana mrongoo harumwa mpango watru wa leo nu, l'émergence de banditisme. Upande waho, ngweniko thamani hindri harumwa ezadjiri ne zidjiriyo, ne daraja ntsi hatru ya waswili makati yanu? Tsishiya mwananyasi Mkomori, en tout cas, wahe she isiwa sha Ndzuwani. Djahamba hakika Mungu mhono, entsi ngiyo djivili dju. Ani, eka mdru ngwangaliyo, naam, eza affaire zidjiriyo, leo nde affaire raidjuwa, ya hema Azali yavumbulwa, yeka usiku wa saya, ngwishi ukaya, aripva, pvwadjiswa mali, o présidence, leo tazinu, ani, eni wakati, inde kizungu ikohamba, uhamba État voyou. Hau mafia d'État, yo nde kizungu. Pvanu entsi wa Komori na warambwe digo. Émergence, inu ya mbwandro, émergence ya banditisme. Ngamdjwamba kaya État voyou. Iho nde rangu ezinu ikantsi usikitifu nda hunu. Nditsila uzamba. Wananyasi, maraya wenda bure, waulwa wa bure, ritsudjo sha tsonga. Wafungwa bure, madhwamana siasa, ritsudjo pvatsu mahakama. Nizamba ukaya udziro he ntsi yahatru, mahala rawaswili, ndapvo walo madhwalimu. Hari wasubutiyo wambe ukaya wandzo wahukumu wandru, hari ha détournement de fonds, ha warenge riali. Na kapvatsi twabiya mbi watsozifanya. Harumwa widzi, kapvatsi widzi watumba mpaka harumwa ezi za haki hama nde zidjiriyo pvanu. Na pvo ngwariyao ufungwa eshelewe. Naam. Na pvo ngwariyao ufungwa, naam. Ngwariyao ufungwa, maudu watsudjofungwa. Ngarelewao, inde mana harumwa izo, inde mana pvwalo dictature yinu ya ukaya, eni udjo hamba tsidja wamuwe, warendedjize, wakandamize, na pvanu, e kizungu, watunge e notion, e concept, inu wavumbue dictature, harumwa e philosophie politique, ne science politique, dictature ndazinu, namnadje. Ndeheli riwaishia uhedi warongoa, rongo mwa he daula no wadunga. E dictature yamba hindri? Dictature nde mwenyi utunga complot. Dictature nde mwenyi hwamba ndrabo. Dictature nde mwenyi ukana kadizi. Zindizo hena usiku mzishiyao. Azali Assoumani ya hutubu wa Komori, ya warenda malada, ya warenda kwatsina akili, ya himo, iwamba ndrongo katsina hata sens. Leo, ngamdjo uona, nkwe capable nao, mdjo enda hime, yambe kaka wadjadjiri ndrongo. Na pvo ngwamla domishi, ike Shikere, pvwaziyo ipvaswili pvanu tsidjuwa, kapvatsi sirikali yazidjuwa. Wakati kawo, wandru modjoka, wandru walo impliqués harumwa ze affaire zinu, wanu wandru wahima proche. Yo nde yo e site Al Comorien watowale, wandru wahahe. Yo nde mana le suala linu la tsuso mahakama ukana, ngwadjo ukana, eka ndo andzani dje mahakama mkinishiha badala yao no wazingarwa. Sha walio ho bavuni, mkinishiha mwake wandru waele madzi, harumwa le suala linu, mwananyasi Sidi Mohamed. Lazima, pvanga mishoka, ngapvo hata, ngarishiyao, hata ngapvo mawaziri, si za kushangaza. Ngapvo mawaziri, tsuka ngazishiyao, zika ntsi ndro, zika ntsi ndro, harumwa le suala linu, au kamwambiani, au kana, ritsaha e titre, l'émergence des banditismes. Ritsaha e titre, au kana ngapvo wandru, kabla ya mawaziri, sha ngapvo maproche wa e daula, wadjoka ulowa, harumwa le suala linu, mwananyasi Sidi Mohamed. Tsi za kushangaza. Zinu tsi za kushangaza. Wanu ikao, zinu tsi twabia za leo. Na subuti nizambe, parce que dunge tarehi. Rangu coup d'État 99, nde twabia hao. Eni Azali no wandru wa mzingiza, nde twabia hao. Ntsiwaze kwa wakati wa Elbak, wapvihwa, e receveur ya mnome hapvihwa la diwani, wandjia majeshi, warenge ze kesi za karo na pesa walawa. Yo ndo wakati wa Elbak na Azali. Donc, zinu twabia za hao. Pvanu na wamba ukaya ngaridjao, entsu yaka waswili, pvala wafiti, uka hari wakanda ona ina proche entsu 2016 yaka votewa, amba rewaswili kana huipulilia. Mpaka waimilikisha, mpaka waitimiziyo. Nane tsi, mpaka waitimiziyo. Nde mana yafanya révision, ni digwa ndzima inu, yarariye sharia mshindzi, yapvo retour ya Anjouan, pvatsina ndzia za haki, référendum constitutionnel, yatsuvotewa ngaridjuwa pia, opvondze wa zamba, Bruno Minas yaka RFI, wo halola Ndzuwani, haka Ndzuwani, haoneza dire. Pvo référendum ya ndrabo, kapvatsi hata 15% kedja waswili. Voti za 2019, mzidjoka, harumwa Afrique tsi zamba juzi République, apvo na nko mrongo, 2000, tsamba kaya, kapvatsi, harumwa histoire yahe Afrique. Ma dictateur mahuu, Amin Dada, ze Mobutu, papa Robert Mrenda himide peuple yahe le tsengwe, yambe ukaya. Pvanu, ze voti zilo hibwa, sha Mnyezi Mngu nde yanikusudia. Wo Islamu nde yazamba. Apvo ngezo risikimiyao, pvanu wa Komori, e pvanu wa Komori, wandjo Misirini kula ngwao Isilamu, ila dini hindru yo idungao, hauka Usilamu ngo wapve, wambe ni mndru ritrendezao, ungamzeke harahara. Ize djumwa zanyu kazitsurenga, ngarimwambiyao nyi manotable, mwende mfanye ze ndrongo izo. Ize djumwa zanyu kazitsurenga, ze swala zanyu kazitsurenga Misiri. Untsu wakati wo nyanyara, ha Mkomori ya kimhara. Ngaridjo uzamba, entsi inu tsi ya hatru sontsi, wanu, msaidiyeni wandru wanu, wantsi warithi, uka wadjuha na yezi, zo mo hao, hana nde mezambo yo hao, hana mezambo yo hao. Apvo ngo Wakomori na mwelewe ndro, mrengwa watwana. Hauka mtwana nde mndru upvohe ze haki zahe. Nde mndru amba katowe riali yaho, utola diwani sha kutsudjuwa ngwendo dahoni. Nde mndru amba ka ngundjo dukani ulipvi TVA, ulipvi taxe hydrocarbures. Fedha ya hanyu bo Wakomori, nanyi walo pvondze, na ridjuwe sisi diaspora, ifedha ipvehwao, ngaridjuwa ihwendao. Warengwa ifanye zo wandzao, raya katsustehilwa, raya katsuangaliwa, tsi lapitali, tsi unono, tsi msomo, itso tsi nde ulo ne fedha no djosoma, tsi kapvatsi mambo metso yontsi. Wanu wadja, wamiye, wafanye zo wandzao, warenge ka idaula inu, inu shinu isheya, shinu mbahingo shahao, apvo nge Wakomori. Wakomori na mtafadhwali rikubali ukaya zinu tsi twabia. Msende mdo fadarini na mtsaweni shehensi ya hanyu. Yo nde heli ya wandru wangwana. Haukaya, ika nde heli inu, unu uhuru wa shonga wa kamtsaha pvanu. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi. Unu uhuru wanu, usina uhuru ristahao. Marahaba mendji mwananyasi Said Mohamed. Marahaba mendji mwananyasi Said Mohamed, randzi ndayiho, nisi warenga omrongoo, mama tu, mama Azadi uripara. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Baraza masi mama Azadi. Salama, salama. Upande waho harumwa omrongoo, harumwa emada yahatru ya leo inu, l'émergence des banditismes. Ani daila ndo mbasa uho wa mavoyous na matrafiquants na ma, ani ze ndrongoo pia mndru ngono kana ziwasuli daraja. Mama Azadi. Naam, inu émergence ya widzi. Hayi, namnadje? Parce que dès le début, ya watrendeya, ya mboka nge mfaume, ya ringa Beti Salama ya kantsi. Hahibize voti. Hazulumu wananya, hahibize voti, harenge hayedje. Evo nge kana uhisa, kana uparo hisa ndro. Raye re groupe yahe, utsodjo hisa nayi. Namnadje? Usikitifu, ndapvo lona wananyasi, walona roho, walona matso, wasubutu wado hima, wada ngwamdailiyao, ngwamrongoleyao. Hayi, ngwamwandzao. Wamwanadamu hindri. Ngwamwandzao, Mama Azadi, ngwamwandzao. Waza mbuzi ndeheliyo. Au contraire, apvo ngwamwangamizao, ngono. Ewa. Parce que ngwadjo hangamia wontsi pia, ngwadjitoka ngwamwandzao na pvala ngwamfoseo, ngono. Apvo madu ngodjo mwisha kahalalusa ye sirikali yahe, ngudi arenge groupe nyendrwadjina. Na apvo ça sera toujours la même chose. Parce que déjà harenge uraisi ha widzi, epvo nge mtsudjo hisa harumwa widzi hata djia. Wangazidja wamba ukana hari ulelo daba kalirongoza, ngwe kwa wandru wahe kwatsumrongoza, apvo kwatsumbulia, Mama Azadi, releze ndro. Kwena uparo mrongoza, parce que wanu wontsi pia umabandi hanaye. Nge apvo ngamwandzao dje, apvo ngamwandzao dje. Hadja belu helila. Yatso ura Mungu. Yatso ura wanadamu, ematso wanadamu. Sha yasubuti adofanya kabala hari, Azala, Assoumani Azali, izo yafanyao ndo ndjema, ndo djau, wangu tsaho wandru wadu wahadisi, na voti, na wanu warende, wanu wadjuha moyo, wanu wafuze roho, ekwatsuone zaibu ziwaparao, wanu wadjuha wedisa, bo wandru wanu kwa unu haya, le mwanao. Namnadje no, ze ndrongoo zaho ulionda onga, nge ze ndrongoo ngizo ndjema. Ngizo ndjema dahu zaibu zinu, bado wandru wala wahaya, tsi ndawo, tsi ndo wana hawo, tsi nde ze famille, tsi nde midji yahawo, kapvatsi omo kabona mtrawe, ba ngamrisa, ngamdjibu habari nayi. Bona mrisi mtrawe, be zaibu zindjeyeni hata wandru kwatsudjo ngwamvubwa wone wandru ngwendji, notsuka ngarienga umdru asuwa. Mama Azadi, apvo kutsure mayezi apvo, kutsu contre Azali, kali namna iyo. Ntsi contre Assoumani Azali, ngami contre ze twabia zidjiri Komori, wazo mahakama, madhuluma mendji, wanadamu watolwa roho, wanadamu waviolewa, wanadamu warengwa otage, watulwa prison, wono? Izo zontsi pia, izo zirita roho mbi. Izo zahe mahakama, izo tsi za Azali, izo tsi za Azali, izo zahe mahakama, Mama Azadi. Non, non, non. Ye mhuu waheza ndrongoo zo pia, ndiye yarenge ntsi yahatru otage, yadjihantsi ye raisi. Wo ndiye yarwa ijukumu yaho wandru wao pia. Sha hamba hazinike mahakama, ni mahakama ngayo indépendant. Yo sinema, ikudjo ndo hada yo wafuma tsu wandru wahe, wa groupe ya mabandi yao, udjo ndo hada ya registre, wono kajuzi, ya kabwe de nao, wafungwa pia, omo watsu jugewa, wendo wabaki clinique wa El Maarouf, wakayi, wakaundule, wakauswanyewa. Sha tsi leo, watsu wona haya, wandru waka prison tsi pia, watsu wona hamba kaya, natsufanya mba ndrabo rijuge wanu, ha? Ba ishe ndrabo riwabule wende wa traité, ha wende wa respire. Sha wada, sha wafuantsi, ha? Wafuze roho, wafanya, wafikiri kama nkona uparo roha yapvo. Wadiwaza, kawaka yapvo waroha, waka, wadja wasaya. Apvo ndeheli yo ngwadjo uroha, un jour ngwadjo uroha. Wandru wanu na walawe, ba warilemeza, wangamize ntsi yahatru, tsi ya taitilwa nkodo ma, ngedjo utilwa nkodo malapia. Ange pvaze baraka unome, pvaze baraka unome mawaziri, majuge, maindri, nyambe, ngubadili, ekazi nongo nda zinu. Mama Azadi. Parce que wanu wandru wa mérité, wanu wandru hama ndaye, c'est normal, yasunguwe, wana mabandi, wahahe, yawanome partout, partout, ha, harenge ntsi yahatru, hanome, ho Assemblée nationale, hanome ma maire, hanome ma gouverneur, katsina ta opposition, e pvanu yeka uno haya, ya ndo pviranda kanwa ndo ndo hadisi, ngari ndo hadisi hindri. Sha pvanu ngapvo udziro, Mama Azadi, harumwa eza djiri zinu, ye ntsi yahatru apvaha irende ya plaque tournante ya trafic de drogue, trafic d'armes, trafic ya faux billets, trafic ya dhahabu. Ani, apvasa inu, haina mndru uroho pvondze, ubaliyo shampa sha mkomori, uwo apvaha inu koneka uka tranquille, pvanu utahanika udjo ruhuwa fa mndru tsena, Mama Azadi. Badi ndeheli iyo, hasara ngamiza hata sirilo pvondze, parce que leo mrendo hau hata ngudjo hundru, ngudjo hundruliwa hata, na pvo on est pour rien, on est pour rien. Sisi ngarendo raone zi famille, hau rende rangalie riredjeze ze nyumba zatru zilo hula, riredjeze ha usalama, ha? Ngaridjo hunduliwa hata, ha? Sha wo ngwa uyapvo, ngwafuwa ntsi, ngwadhulumu ntsi, ngwatowa uroho, ngwatsimba kufuru, ngwaona ze passeport diplomatique zawo, ngwadjo voyager comme il faut, ben non, c'est pas normal, naridjuhe, ritowe wandru wanu ba warilemeza, warisidjini hata pvondze, wandru wanu wahidi hata wanu wade hata warisidjini hata pvondze, naridjuhe, nende hata washili ya pvondze, owade ule shida hata ba washili ya, ba ngwa, wandzo wandjana mwa ze ntsi majirani, zili wandzo wambi. Ndeheli iyo, waisa warisidjini pvondze, na pvo Mnyezi Mngu ngudjo wasidjini hata, ngwadjo uhisa nayi, hawontsi pia, parce que warisidjini hata si rilo pvondze rilo ma innocent, warisidjini. Bahi Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu hozwa nisu, hozwa ne ntsi yahatru. Kamgwa pveni. Marahaba mendji mama hatru mama Zadi, randzi ndayiho Bobini, wadjitamka mwishiya, mama Zadi hadjitamka ndo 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 randzi ndayiho Bobini. Ngaridjo renga omrongoo rinike mwananyasi mndru adjine parpa. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Mwananyasi aripara pvanu, ye mawasiliano ya unguha. Naam, salamu alaikum. Alaikum salam, Barzamasi. Salama, sina sina ndo kwezi. Mama Benawadi. Mama Benawadi, ngawana mrongoo, l'émergence des banditisme. Ngawana mrongoo. Bo bali, nirentsi, nirongowe mbapvi ba djana ndja Paris. Endelea, endelea, endelea. Pvala tsiparo hambiyo kana. Ye ntsi ba nderengwa ni katili. Subhanallah. Heni wakati, ani ntsomunika mba mfano. Ye mndru woye ni wakati yaredjei haina ndrongoo mbi. Yetsodja nizo. Edali ruhindri. Entsi yahatru ila ngwerumwa ni wandru wendji. Wakati yayo karidjazalwa. Sha hadja, yende mndru yadja na porno handani Komori. Mapvo wandru wahe woko zivumbuwa. Ni hentsi tsimle na madji. Endelea, endelea. Ah, ntsoka ndzani, endelea. Weka uvumbuwa, wo tuvumbuwa telefoni. Naam. Hari hadja na portable. Mapvo ze portable izo zidja. Zidja zifilme porno. Ziko zinika wandru bure. Ziko zidja zifilme porno. Ya paro yundra bure. Wapvo ze portable zidja, zidjo zido filme porno wau. Endelea. Ah, bien sûr. Endelea, bien sûr. Endelea. Hadja ne porno, yende ya mndru yadja na phobie handani. Subhanallah. Harudi haredjeye mwandza hakamuoyi. Woyi nde mndru ya hadja na hindrini, na lesbienne Komori. Hau wakati ya sambizika, ufarashiya mwanamshe, yarenga mwanamshe. Ufarashiya mwanamme, yafira mwanamme. Subhanallah. Zidja kaya. Subhanallah. Zidja pvanu ya hadja. Zidja pvanu ya hadja. Subhanallah. Ze phobie zidja pvo yakaya. Ani zidja, ani, pvanu ya hadja, pvanu ya hadja zidja haze légaliser. Sha be simkinishiha, be simkinishiha kazi dokana. Mto wa ze phobie, na ambo wandru wahahe waparo ya pvweni, zo mcha, cha, cha. Wandru wahuburi hemani, wawikangwe msufu, wala mtu wa msufu pia. Na ziri hundre, zinu za hadja na ziri hundre. Na za mbali tsena. Hadja hanikwa daraja ya tsoniyo. Uwo hari imamu, imamu, imamu. Enge kweli ye Amirul Mu'minin, wakati tsofanyeza. Qaddasallah, qaddasallah. Amirul Mu'minin hadja na porno. Aparesha Amirul Mu'minin hadja na firaji. Haya. Yepvo ya hadja yetsi nde yadja yakoneso wandru ka wandru ndo wa wana titi wa wata madjuniani. Embaza juze ya ula ndo ya paro ndo ula Komori ya dzihwa na madzi. Eka tsi ndaye. Ah, shani, wakandaho. Kubala Belu hamba ukana, Belu hamba ukana wafanya ze nayi no enda wakafanya profanation, wa unduwe, sha tsi ndo wa muwa, ani yapvo iyo. Endelea. Ah, wafanya ze nayi ndo wa unduwa sha ye, yafanya ze nayi tsi nde yarwahitswa. Ah, ni na Belu hamba. Na Mnyezi Mngu namlipve djazila, ngudjo kilwa djuniya nao, no kakwele yafanya ze nayi nde nenda ya unduwa. Ehe, zidja leo, uka leo pvende wala na ndrongo ntiti. Ewa. Yila zila ndrongo za wadjisa, hari mndru enda hiba dhahabu ya, na fodu, na mapesa, na hindrini. Ye pvanu ufikiri uka zila zidjo kohibwa pvandru. Zidjo kohibwa pvandru, zila zidjo koneho pvandru, c'est normal. Wapvaza koko yaka urongowa, ambe mwanga mndru katswa zinabi. Katswa zinabi. Amba ukana tsena. Amba uka eshi, je, mpishi ya tsimbiwa muyengwa, mwandzi wa mdjo tsimbiwa. Mwandzi wa tsovi miwasho. Naam. Ono, bahinda ila uyo uyo. Leo nga ndrongozo mbapvi mufti. Ewa. Nimwambiye ukana ipvanu endrere masi hana tsahe mbado Qur'ani yayi. Na tsahe do purani yale, ati mufti nge mwade katsushinda. Urongoa handani, hazingare bani hahe hau mwana hahe hau mdjuhu wahe, hamvaza ngo itsoni. Nge leo ola yaka humvaza ye djuba, ye ndzema fleur, na hime leo ya iteja zeli yene. Ani mufti mdru ulo mwade, ngwandzo utso mdjusa ba yone na, ye mana namba dju hata hemba do purani yane, ya tsahe mdru ya pwembeza madjani ya mnikereshe le kanele mhuu wa limba mfia, no ya shinda dju harongowe. Ngo kutsona ka pvanu sirikali ngwatsongo ukoza ndrabo harimwa zidjiriyo, sha pvanu, ani wanu wandru wafanyao nayi, sha pvanu wanu kwadja harumwa ne sirikali. Nga, weyamba ukane nguo miwani pvazayo bo mwandziwa, ngotsodjova miziwayo. Marahaba mendji, mama nguo mbi, mufti ya pvaza Sambi, bahi hatsokorudia mbazi ze mwana hahe. Eshiyengo shindji shopatsa mndru aibu, tsaino, eshiyengo shindji shao ngashiwapatsa aibu. Mdzima ha mdzima, pvala tsiwambiyo ukana, wanu wa hudja nyantsu. Pvala kufikiri nyantsu, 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 zindzao mireni. Ureleze ndro, ureleze ndro. Naam, ureleze ndro, baba nywile mana. Zende ze nyantsu, pvala juzi tsiwambiya hindri ni ha baraka za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ngudjo wasakanya ha nyantsu. Rendi da dju, rendi da mbwani roho haya. Subhanallah. Bali ze nyantsu ndizo. Ngwambo ndo mkabaya sha. Nyantsu, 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 ngayidi. Ngwambo ndo mkabaya sha ngwera. Le fundo tsilo ngalindjiyao vura. Ngiyapvo karitsomba Mwenyezi Mungu ike zapvira zipviri, sha ngwambo. Zapvira tsi zipvira, Mwenyezi Mungu ngudjo wapvaza nguo mbi hunu duniani, yadje wapvaza nguo mbi ahira. Sha yapvo karidjepva, eka ina usiku, yapvo karidjepva, eka ina usiku entsi hatru ngatsongo upvazwa madzi. Huamba kana zo, epva na pvala repve, epva nunga bwa aibu ndziro hama le ila raisi wa kamili, ya kutukuza yentsi, raisi ya soma, haina ntsi kadja kotsa hamdru ye mrongolea. Mwangalie eba hata kuluwa bo heka ngwandzo msome ngutsosa pvontsi, haha bo dju, haranda sa pvontsi. Ono, na Sambi haka pvala hahitukuza harumwa ze ntsi piya, hakosoma, re shizungu, re shiarabu, piya, kapvatsi luha. Marahaba mendji, marahaba mendji, mama Ben ngaridjorenga mrongo, nike. Mwananyasi mdru adja hauka wandru ngwao wendji no wakati ngo mshashi. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salim. Baza, ngasina sina ndo kwezi. Salim. Mwananyasi Salim ngana mrongo. L'émergence des banditismes. Upande wa. Assalamu alaikum wa Komori, ndo reshila no mdo koreshilia. Alaikum salam. Oh, Monsieur Badrudini, pvanu, amane mbili djoso, tsukaya Mwenyezi Mungu apvaha, katsi no umoliva. Endelea. Mwenyezi Mungu ngulipvo, raili na sina mo, shara karitsuhisi. Ndrongo ndzo ya pera nge ya hisi. Naam. Pvanu ye, mwanadamu patswa ndjema lipve ndipvo mwa Monsieur Badrudini. Ketsi pasilo wanadamu ngwalipvo wendji, harumwa wo, shipvandre sha ntsi shinu. Oka pvanu hufa inga si sontsi. Naam. Enge ze ndjema, Mwenyezi Mungu yazise kula Azali ye Sambi. Na Salami wazirenda Azali. Mwenyezi Mungu ngumlipvo duniani hata tsuhisi. Kutsondo linda ya Farantsa. Naam. Hauka kaula ngale discours ya yamba juzi ila Ndzuwani. Ila kibu yimpedjese ningo neze nongo yafanya ukiya. Uka est-ce que ça djo comparer le shahada mudru akali pare. Hauka hamba ngwambo vacciné hamba. Des votes. Na mavoti. Izo, parce que zo ndizo itsoni yahe. Lama ya wakati mdru yakaina Mtrume Musa, ya rumwa yende ya silimse. Yenda ya shanjiwa ne tajiri ya mbatawa Musa, nike mi nawe, utawale giri, ba ngodjele dzina kula Mungu, rafize Musa, ba heli sa ya ba ngo fizo Musa, mutso mumwa msano. Ila lame ladhimu président Azali ya rambuwe, uka a, Sambi nge adjala angu, maesha katsu henda wa Komori, aibu ngeni yelao, ola yafungwa nge harumwa utuku. Est-ce que ngono nye ubinadamu helu liyo? Sambi hakazwa witsi na Azali. Azali nge ya, ngurano hena usiku, nde mwana wahe djana, leo nde mdrumshe, leo nde makonseye wahahe. Est-ce que ngono hena mfumo? Kotsu ndjera bure, hena mwezi. Naam. Yani, Widzi, widzi, watsu hena nguo mbi, hadungwa misirini, hadungwa djau, aibu, kapvatsi aibu mbi, yatsu niyo pasela za aibu za mwazi nukuya watsozifanya. Kapvatsi mkopoli wa mwanadamu. Ehe, eke djadida zi arete di ngoni ambe, aha, pvanu, e mwanadamu wala ngiya djala hau, nga pvuho sheo, ntsina sheo, nunga mina place ya sheo. Wono, mtukufu kotsi wa hangu. Hauka pvanu mtukufu sinde ndzo unika, sha sinde Marekani, una hupvini, no, pvanu président sha Mkomori, sha wotsi Marekani. Pvanu ngotsonesha wandru wende Marekani. Pvali hosi, ola tsi président Marekani. Pvali pvale président Mkomori, ngudjorengwa ne sheo ha Mkomori. Nde mi tsidjomba, e sirikali wabezi wale dzitso, uka, Karamu ne mze woyi baba na djadjana hatru, ba ndjema kaziono, zinu ndziro rendwa djemo ni lendi. Inu ndziro. Marahaba mendji mwananyasi wa, marahaba. Wadjo wa iwa parale shahada. Marahaba mendji mwananyasi wa djitamka, ngaridjo renga omrongoo rinike mwananyasi mradjina ikao rimwambia na kana ngaridjo tsaha samaha, wanu ngwa wendji na elinyi ngiyo ndzima, e mwananyasi aripare makati danu ayo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barza masi wa sina sina leo kwezi. Awenda wena Abasi Bordeaux. Mwananyasi Abasi randzile ho Bordeaux, l'émergence de banditisme. Ngana omrongoo. We, yabo, bo Badrudini zo nakandza nambe. Endelea. Tsikandza uredjeze video ya mufti. Wandru wahishiye ndro. No wakati yaka udjarengwa ne avion spécial hunu Farantsa wenda Komori. Endelea. Iyo tafadhali runa 194. Waridunga opvanu. Endelea. Waone ye video ya mufti. Yayamba. Yadjaone kushaka uvazi wayo leo. Endelea mwananyasi Abasi. Pvanu haswani halahulia. Nge mwade katsushinda. Halahulia. Nge mwade katsushinda, mtsimtambishe ba nge de mabubu. Kati mwade, harumwa na lahulia rangu juzi. Kati mwade. Amsubuti nzambe, harumwa na lahulia rangu juzi. Uno kata, hako otangani ha ustadhi Fauzani leo ono, kadjaka ushinda, ani, kadjaka ushinda trende swala maiti. Pvanda watu udjohandza yone mndru. Wakati wandza toro hawandza yone mndru. Naam. Mana kuteshele itso fikirizo ya hamba, nizo ya renda. E asa tsikandza mrongoze, o Idrisi. Idrisi wa Azali. Hai. Amfikiri nge hunu Farantsa. Areke Komori. Yaba hunu yadje Idrisi. Ye arende kukasa marongo yafanya. Haina marongo Azali yafanya Idrisi yetso he hawana, na rangu juzi ndjamwona. Asha zinga za wahusu, zina frais za mahakama. Zitsi za mahakama, zina sirikali. Hai. Zina sirikali. Eka sirikali ya zashe trendwa. Zaka zarendwa ni opposition. Zila zirendwa ne sirikali. Ye kushu ya madzi yele sirikali ndo waitsuwa. Namnadje? Ila lelo, za lelo zebe bobosha, zila tila mini. Za lelo zebe bobosha. Armuzi parisiwa, ani armuzi parisiwa, bangeli parisiwa, ndrwadji wanuke, ili utunguke mwindji, mapesa yatsambaziwa, ani dhahabu. E mapesa, naam. E mapesa ndalo djaliwa Azali yalafu ende ya alihende dahoni. Iyo kartu ya vumbuwa. Namnadje? Ai, kamdatsi baba nunga sari mwandrongo za wandru wa dhahabu na ndini, alafu mtu mwandrongo za Dhahabu, wale dhahabu ya ntsu baki ya maila amba rarenge parti ndzima, parti ndzima nde yala wendo Dubai. E mahari, mapesa hele djimsa hole nele djaliwa neze bwaso, na Nurdini, ola wana wa Nurdini alikuwa ye hentsi. Namnadje, ngwambo ulani yo. Ngwambo balaka ngwenda ule, enda tsahe, eli za frais za hele djele ula, ureleze no. E mapesa ya pasiwa. Naam. Ya djungu, lalo djaliho, lele djeleo la Azali na Ambari, la he shuhuli. Asha sikartswelewa, eni mapesa parswa Ndzuwani na mashuhuli yakandzake Mitsudje, yabo djia, ureleze no, kartswelewa. Emana yatwe hantsu wa Komori, yatsidjo rumilwa hura djina harumwa midjini ya swaloze djumwa yatsidjo tolwa. Yabo ngori tabanyo, basi ngori tabanyo, releze ndo, basi sikartswelewa izo wandzo wambe. Kairu releze ndo mwananyasi basi. Tsikana hambiyo kaye mapesa yala ya parsiwa. Mane hame hadisi tso henda mahakama nde kola nde mapesa hele django la Azali. Aba mkombe nufuni hambi yezo. Ehe, releze. Emana yatwe hantsu wa Komori da kwa heni mahalendo ya swali djumwa, nge lazimu bado rumilwa, 20 000 na 15 000 euros. Sha hata Ndzuwani yo henda. Sha hata Ndzuwani yo henda. Mbula ya swalize. Ani hata Ndzuwani yo henda, hende ya swaliza iyo. Sha Ndzuwani hula ngutoto wa 10 euros na 20 euros. Na ndo mana ko yamba ngonde ya vumwe. Iyo, bala ngwatsongo fa bure wa Ndzuwani. 20 euros. Ngwatsongo fa bure, djuna na ntsohole. Ai, sha bo wa Ndzuwani ba usaibu nezo hundrao, ngiwanze baro fanya namna yi. Wabo ha ezi hao, na. Omwisizoni ngari mwesha ufundi Ali Haji, mwambo ka fundi wahe, hanyi yabo yatiniwa, mana harambiyo ka Azali ola nde fundi wahe. Wa alaykum salam wa ma rasuli illa al-balaghul mubin. Marahaba mendji mwananyasi Abasi randzi da iho Bordeaux, Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, mpango watru dungu ngawendeleao, uliho ngasi harumwa ndzia za sharia. Ngaridjo para madhwamana wa sharia, ili wareleze ndro mbapvi harumwa suala la kisharia namna iyo. Ngaridjo para, ngaridjo tsaha wandru wa sharia wareleze mbapvi. Naam, maître, salam alaikum. Alaikum salam, monsieur Badru. Maître, uliho rwaswili harumwa suala la kisharia, na nyi wandru wa kisharia, ani, l'émergence de banditisme. Nyi wandru wa sharia, nyi utafsiri dje namna ele suala ilo, manya maître, ngano ndo. Ewa, upande wahe le bange ne mapesa ne dhahabu. Naam, maître. Izo ngazidjo redjeyi mwishini haka iyo ntsi, iyo sirikali na sirikali. Wono juzi ya gubosha sirikali wa dusambi, yo ende wafanya négociation, warende gubosha wadje. Apvo heli watsodjo fanya négociation, apvo djo randzi yo Bushini, djerenge dhahabu yahao, ne zinu zao. Sa ye cocaïne yo ya Mufti, ramba yo ya Mufti. Namna dje? Hauka, Mufti na cocaïne, maître, Mufti na cocaïne. Oui, yo nde mana ndjala hudia. Hauka pvanu le bange amba samba djanilo. Wanu kwadja kauli wa haku, Mufti amba kele wadjemba cocaïne, bende rishe ndo hiza ndo haku. Olewa. Yo nde mana ndjala hulia pvatsu subuti ya katsi tengweni. Izo yamba djana, Mwenyezi Mungu akaudja ya hawe nkade, imredjeyi. Naam. Voilà, yo ndo upande wahe e cocaïne, yo ya Mufti nde mana ya ndjala hulia. Maître, ye ze mali ikao ziparisiwa harumwa e malaho, yaho wandru ikao ndo washangiriao ye yezi, implication, ma directeur, ani ndrungo no ama, releze ndo kisharia, maître, ba kartswelewa, eba huka wandru wapvehwa Bushini, Wabushi wapvehwa Bushini. Yapvo zihisa ni owakomori waparisiwa bahi ngadjo hisa apvo dje? Non, sa tsiweleza, mimi nasoma ndrongoo za sharia, anu ntsina ntsi wodjo fanya ibisho mahadisi. Naam, maître. Akauti wambe kama wono juzi ya gobosha, wende anzi yoka ndo mbili nde gobosha hadja Komori. Yapvo, yotsi ndrongoo ndrongoo, manda ya ukaleo wa Bushi, wa Dusamvio, idje ndrongoo wana hao, ne zilama, ne dhahabu yao, iredjeyi Bushini. Ngo wakomori waparisilwa harumwa le suala linu. Yapvo bahi mahakama hisa. Iyo ndo kana nditsena. Yo nde sirikali hawawo. Yo kutsulu kona kubidi mfumraru leo ntswana ni ya kamili, déjà kudisha mbano ngo ya hamba. Mufti wale wa ndrabo yapvo. Ikobidi ya ndrongoo ya tsamba ze ndrongoo zidjiro, hadjitranzile mana la hulia pvaka ya, Mufti nge mwade. Ya samdu ko parla mwele bange la hale. Mufti nge mwade, katsushinda. Maître, bado masuala yanu katsurantsi udjiri harumwa yentsi yahatru. Hauka ngaronao, riono faux billets, riono chimique, riono bange, riono ndrongoo zindji, yani, ndrongoo zindji ndziro ndziro, sha hama ye mahakama yatso wamia, hama nyi wandru wa sharia, le suala linu, baada ya ambilwa hula, hama kamtsushindo zamba, maître. Nge pvanu pvanga sari madaraja hindri, ye conséquence directe. Kako ni tsisomo sharia sa, kushoka yo yendese, wo wandru wanomewa lo ya bubadu. Wandru wanomewa sa yendese mahakama, président waye. Wona mokafunga uwo ledjeza uwo. Sa kwatsi mna djo subuti ya djo pozi. Kudja proche ya juge, ya djisongo namba mimi ngam démissionner, haukaya, ye hazi nasoma, ketsustehiwa. Ketsustehiwa, naam, maître. Sa, wo wadjatsu kaya, emndru abakisha, bile mna riali wa hahe, etemba fukoni. Sa kapvatsi mahakama ya juge wawo, hauka zali, yo ile tso juge ndo ndrongoo pia, eni wadzo ya ketso mba hazini habakisha. Wasalimu. Ye suala, ye conséquence directe, maître, yahe maraya, ikao, ne djoka wo infecter maraya, djumwa le suala linu hoka, eka ntsi yahatru itsa irende ha tournante, plaque tournante ya banditisme, trafic d'armes, trafic de drogue, trafic d'or, trafic za bange, trafic humain, quitte même, ani, eba pvanu pvahe conséquence, ye ntsi yahatru, ye maraya ngwao harumwa daraja yindji. E conséquence nge djoko rinda sisi ndo ka ugana mna séjour wahe, ndo kandele baba halu ndo umili wata ya ululu atsafitiwa. Parce que Komori, isa rimenye hentsi ya Kristian kame ido kantsi ya Kisilamu, ça va idjende hantsi ya Israel, ngene sona Israel. Na bo Mufti nge yawe ikobidi ambe kabwaza, na la shetwani wandru wao, wotsa ndo wa dini ndzima la sinasi, izo pia ikobidi ambe Azali, sa bo Mufti ya sale sumu. Olewa, parce que asale sumu ya Azali. Namna. Kana djo uredjeyi ningoni, asale sumu. Maître, ngutso sisindria, harumwa le suala la Mufti, yani, releze ndro za barua, wa sisindria. Parce que wo nde Mufti wo nde mraro, wo nde yaro yentsi. Naam. Ha? Na ngone zafanyao, haka wa bwanda lile suala ya makadjauna ka Sambi, wala fundi hama ndaye. Kakatsu mstahiki ye fundi, natso stahiki wala mdru ka président. Katsu stahiki ka président, tso natsi ke mbaba wana djabu ya lola ya za wana. Wono, hamvaze ngombi ila. Saka, siri le wakati da mvaza. Olewa? Ayi, ndiye mvaza wakandi ya zamba, relewa, ndiye mvaza wakandi ya zamba. Ah non, yende yazamba, excuse, yende yazamba. Kole wau, sa haina ndrongo wombi zidjiri mwe ntsi yahatru, wombi yetso djiri wakati wa Azali. Azali hadja na porno, hadja na phobie, haina mba ndrongo wombi, aba wanashe ngwadungo utsondzana. Yo pia Subhanallah, Azali, maître, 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 kudjenda daraja dju yapvo, kalima mani local tsidiro, wanawashe wadungo. Ah, ye kuzo, ye zo personnel, moi de Facebook, tu vois, ye vidéo, ni kisomo ndrongo za mahakama. Endelea, maître, naam, endelea, endelea, maître. Kamtsi matsina ujali mwe ntsi yahatru yo, ili ye, mwendo songo, je sabonti. Naam. Marahaba mendji. Naam, endelea. Aba mndru ndjisijini, aba mndru ndjisijini, wasalim. Marahaba mendji, maître, pvo wadjitamka harumwa ompango wahatru, ngaridjo samiha ukana le kalima. Maître, mkinisha kana limshindi, sha ngodjuo utungu. Ngaridjo renga mndrongo rinike mwananyasi mndru adjina, haka mwisha wata wandru wa kisharia, eze ndrongo ngizo daraja dju. Ngazidao mwendo ziwashindi, hata wandru wa kisharia, le kalima lika dziro haku, de mana ikao, ngaridjo tsaha samaha, hukana maître, ze ndrongo zimshindi. Ngaridjo renga mndrongo rinike mwananyasi mndru adji. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô. Salamu alaikum. Allô. Naam, habari za masihu. Allô. Allô. Naam, habari za masihu. À la fin de votre message. Ayi, pvanu, mtsoka ubabu hawala, mwananyasi aripara pvanu mkinisha ukana, ngutsamba allô, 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 na wala ngari babu hawo. Yapvo liho, ye mwananyasi karidjashindo mparisa, ngaridjo tsaha samaha, ngaridjo tsaha tonton, haukana isa tsanu, isa itrinanga, ngaridjo tsaha tonton randzi daho Poitiers, rimnike mrongoo. Maître, maître Hairotso, naam, naam, tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Tonton, barza wasi. Ngizo ndjema na rombeza, Mungu anipe ndjema kambwa. Maître Hairotso, Hairotso, tout à l'heure, sha, ngaridjo tsaha samaha, ukana, maître le kalima limshindi. Tonton, upande waho, harumwa mpango wahatru wa leo inu, l'émergence des banditisme. Ani, ngoyiniko daraja hindri, tonton ngana mrongoo. Ah, pvanu, usona ne groupe yahe mafudjari wanono tsondo djura, amba ndrongo ikao ngazidjo henda mwendo zifayo wa Komori. Naam, tonton. Ya wanono watsingoliza bwabwa ya ndziani yoka, wapare ndzia wapvire, wabale yala madame kaondo waya, waya. Naam. Sha, wendo tunda ze ndrongo za wandru wanu. Naam. Rangwe makati warenge ntsi mateka, au rangwe makati mndru waya ukaba nu, ye mndru ya lazimu rudo djize pvanu haye, waya zala hasumane nde ya mwaze ndzia zinu pia. Naam. Hapo wandru wanu pia, haina mndru ngono mbio ya wanyahe, noyo nde ya mtino kondeni. Naam. Au ya, ino ya pare pvanu. Apvo le djukuma linu pia risori hazala hasumani, ne famiyi yahe. Hauka haina ndrongo ikao yende yarenge ntsi mateka, ya ifanyo haina ndrongo ya bawe ya rendza ni wasu rendza. Naam. Lelo na ndrongo ndrongo wao. Ngarelo, ngarelo. Inge mwoni mwahe haina sahara kizadjiri ye masiwa, apvo djukuma ndaye, ha? Yapvo wadunga tsena nda wana mufuta ukawala ndo mo wasomo wadjazi ye zembi. Aha. Nonde kinyongo madzima naye, wazihala mwono nore makasha. Ukazo sino ngombi. Naam. Hauka ngono, tsailo pvanu wandru wakala za shitso dala mafundi. Haina namna wakawala wamwende wala tamaha mindji wasoma, ukangwadjuwa fayo Komori. Na tsailo apva hawa ndo tsunde mafundi yao, kapvatsi hata mndru ulo na tanga mndru udjo hafadhu, haulo na tonton, tonton, zingaro mrongoo dakika, zingaro mrongoo dakika, wakati. Naam, habari za masiku. Allô? Oui. Ah, salam alaikum. Salam alaikum. Alaikum salam, habari za masiku. Salam, alhamdulillah. Ah, mwanya Abobo, mwanya Abobo, una mrongoo. Hana serenga sho bashiri ni, niwaambie watukufu walo wao, ni wale samu, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanya Abobo. Kama ne, vale shi masiwa Badrudin. Endelea. Au shi Komori. Vale wasoro mwamba ene kai, inyumba iundre shi hanayi. Neka msingi wa nyumba utiwa nayi. Basi ne nyumba yo heya nayi. Yo heya nayi, Mungu aibenzi. Le nyumba lo lurwa shina mnu. Ça veut dire, mane, wantru wakorenga i, ezini leo. Wairenge shina mna. Baanda vavo zindrongo zadunga vavo pia, tahupara vani, zo za shina mna pia. Mana msingi wa inyumba uhundrwa shina mna. Izi vote, wantru wakotsaha watawale vani, waheya ha vote za widzi. Apvo zindrongo zadunga, vavo pia wo widzi. Sikia madeni ule pvala rongoa amba wani sirikali ya mabwidzi ushanga. Ah, ntsoka uzisa. Ewa. Tsitaajabu pvo washanga. Mana riono nyangu sirikali nyahe ya pvani mwananyasi Badrudini. Naam. Abadillahi Mshangamale, kaka si djitrompe. Aya annoncé widzi mwingi wadjio, widjio. Wakisa ula duani, wenda mahakama, wenda pia hamwe zidara. Wala kwakia mndru mmoja wantru wao, wa interpellé justice, ya interpellé mndru mmoja wao. Na mezi mili miraru pvani, rikia mwananya Belu mba kofru nahe. Mndru kadji mbe kofru, kapvudji tampi kofru yahe, wala kapvudji tampi zila clé zahe, au zikodi zahe, bali kambe sababu zihibwa, zihibwa basi basi. Mkama mwananya tule wa Shimwali, pvale uhirwa deni aka directeur Comores Telecom. Vous disparaissez 13 milliards. Basi, akolo hazini basi, pvapvo 13 milliards, pvapvo basi, pvapvo basi. Kamali Swefu akala duani, anyanganya, basi, kapvatsi ntrongo. Ule tule mbari akola arenge zipesa mba kondo nunu, deni, Jawadu tishi deni akondo nunu imeteri, arenge zimiliari, basi, basi. Sianu le, wo kudja pona, na zini tsena ne kutsokia basi. Zini za wezuzi, za drogu ne zilengo dori na zi phobie. Wo hivi na fumbili, wa kutsokia kuma basi, zikombo basi. Mana zizo zao, zizo zao, bien évidemment. Donc, wawo zindrongo za unga pvani. Naam. Tasuku yezi nitso la wawo. Uwidzi mrubu mrubu. Mana yumsingi wa yezi uwidzi. Yezi he ha uwidzi, continue ha uwidzi, tahupara pvani, uwidzi de wendeleao. Kapvatsi ndrongo yangina. Donc, wende wawo na kutsatsu nirenge shabasha, wawo nambiye watukufu wa révolution mba. Ini yezi, shuwidzi, yahe yaha shuwidzi, ihibao, yenda ona udélinquance na udele wa yanyesa wani mba, unyesa mba she harumwa yi mpango. Mba, yezi ya etini, émergence à la, etini. Le banditisme. À la banditisme, exactement. Yo de mo ina harumwa hadisi, mwa, assalamu alaikum. Mara mengi mwanya abubu wa djitamka. Tonton, endelea tonton, ngana mdrongo. Naam, Wakomoro wendji, alhamdulillah, na wadjitamka, hususwani neze tamwika uzidjiri, Azali Assoumani ukazi kadjadjiri Komori. Naam, tonton. E Komori, ya jimla, wale wauka e Komori, wale wa mafeka ni mafudjari, apvo haina twabia mbi za shifudjari, izo zilingana no wandru wawo kawo, wandru wakapvirizo walawa, lele wana wadja wareke tsi mateka. Apvo kapvatsi mndru ulo harumwa dunia, djoko sultani uka e Komori, iparwa na ibu hanu kokaza takata kwa ngwadjoka, iyo ntsi yarengwa ni mafudjari. Apvo, dunia jimla izo rwameyao. Uka washinde wafanye taratibu, uka wapvandzi wapvenuliyo kaya, kwende Komori irengwa ni mafudjari, hauka waziwonu, walingwa, wazonao tsena. Apvo kaili wasaidiye Komori, hauka wora walingwa djoke la ntsi ya amani, wasaidiye Komori wadjari tole mafudjari wao, watilo kawa, wadjiriza sa tsena. Utwanane tsena ngo ila namna hauka sa yo Bushini. Wo wandru wakahelewana no wandru wa undo nono, hauka hono, wakaubweza nyoka pva prisonnier ya Mungu tahweni Komori, wo waka ukubali wereka vyo wombe hana. Sa iyo apvaha, Mwenyezi Mungu hawapata zaibu yao, haukaoneso kaya, ya umafudjari mbu kado, kapvadzima na mafudjari hama ndao, hauka yo gurupu ya Firauna, hata wazida Firauna. Ai, namna je tonton, yo tsi daraja mwiso. Zati mumia. Wasina usinya na wabo, wazalani na Wakomori. Wose wandru walazimu hata wandru wareme makatuka. Tonton, yo tsi ndziro iyo. Yo tsi ndziro, wamba kana washinda Firauna, washinda Firauna, le kalima katsi ndziro. Washinda, ye kwa Firauna sona ka uka, wala ne suna za heno, no jireno ka ye Mungu, ye Mungu ndo fanya, Mungu ndo heze, Mungu ndo sisa. Sha wanu, ye gurupu ya mafudjari wanu, wanu wazidi ya Firauna ka, wanu ngwapao zitona honeya na, elewana, warenge tsi mateka, watole wapvirizo, wanu gurupu ya mafudjari ya wapvirizo, wafanya makri, warenge tsi ya Komori. Ngiranze baro Komori koredjeza gurupu ya mafudjari wala wapvirizo. Tsona kawu yesu normal mndru yala wapvirizo yafungwa hawidzi, yarudi tsena redjeziwa harumwa idara ya mali, ya hoyo, ngartsungu babu habure. Ekarambwa mwidzi ya tsena ya. Komoro hapvanu singari babu hawo kaya. hata ripare wandru warisaidiye ili mafudjari washiliza, warishiliza ukaya ntsi ya Komori ila ntsi ya amani, bali ya Komori ila ngoma teka ni mafudjari. Ye dunia ndzima ngwadjuwa uka waonao, au niveau kaka basi msaada ula wao wasaidia wamba wasaidia Komori, uwasiliwe wa Komori. Sha nda wao dala kuruka mafudjari wala wao. Lelo na nongo wao. Awa baba da onesa, uka kwali wa mafudjari uka wapvwaziswa, wahidi, waparwa na ibu mula wa, eza sasa nungo wujo wujo na singo jirenuwa. Kapvatsi hata namna ya upesi ya tsena. Awa kapvatsi namna uka e dunia ngwadjuwa ndo ka, Wakomori wao ndo walo na uka, Wakomori kwasi radhi. No kesi yawo rongo mateka sha kwatsu ndo ngwafanyeje, hauka ikao ndo amba ngwapviya zao, apvo wala mbapvi za zindru zabaki, hau Wakomori wabaki, apvo ngwadjuwa wadjimane tsena, ye ardhwi idjibaka yontsi. Baida nano ka wanu ngwawo Mngu dju, ngasi djumwa tsonda Mngu Mnyezi Mngu. Asha bana waza mzo ndziro, tonton. Rumenu mejo kanje mejo na rwandze, irutole mafudjari wanu hau haraka, hauka izo no ngomkiri, sha ba, mkasi no zimshindao. Sha zinu ngomzo ndziro. Naam. Zinu ngomzo ndziro, tonton, kaba hata masivili ngwanikwao mizinga, ani wakaniyo, tsoka buyu daraja ndziro, ika masivili ngwana mizinga. Izo ndo kala masivili wala wana hatru hau wana shawati kangwanikwao zindru izo, na waswari wazirumilo wanu wontsi na surtout, na watazungu wanza na Asumani na hela mndru umungu mkono. Asha ndo wandru wahe, ndo wandru wahe. Kama warisaidia. Wandru, awu watojo na mbepvoni. Wandru wanza ni ndo walo ne mizinga, ndo wandru wanza ni ndo walo ne mizinga. Ati na swilaha. Onkodeni, awu hawo lembe ba ukana swangala wala wandru wekao ndo wamnika, surtout nde groupe ya mafudjari wanu, ya wakaushenda ila uyo ya toritole, wabeto wa hamzima mzima ta, bawo, awe, endu wo mndru ya lazima akazwa kalo. Haina mwanadamu ikao hende mwando atsi no mzinga ne groupe ya mafudjari iyo. Hende mwando haisheleyo kama na ntsi ile ngoma teka ni mafudjari. Hatoka ushiye mndru la delera iyo iyo, hata hamtowa dunia no Komori wadjuka. Ayi, tonton. Fulani kata halawa na waka harumwa groupe ya mafudjari. Yo ndziro. Hata wo mndru lazima halala hakika mndru wa mrenga haina bahama mndru kena ya done hala. Sha yo ndziro mana pvo. Ngofanyo appel à la haine, tonton, yo ndziro, eka wamba upara mndru arenge ya wera isi. Ikatsufa. Mndru alipo mro siba, singa siba njara ba, ndeze ndizi kireo masiwa. Endelea. Pvanu ye ntsi ile ngoma teka ni mafudjari wonao, hauka, e mana ramba mafudjari, watu wakwa zitswa zinji, uono karitsushindo waze zindru izo, wakati mayatima mendji, watanyi mani zinjari mwe madafu, wamanisa haina shisiwa. Elewa, na hauka ngwatsone système yaho pe unu, woka warenge mamilitaire wa Ngazidja wende, wawapveha Ndzuwani no Mwali, warenge wa Ndzuwani, wawapveha hula, wafanye mtabanyo, mtabanyo, haumanisa wanu. Na tabu na mashaka. Apvo, donc, apvo, wamanao, wotsondwa lazimu, eka Wakomori nde mwanangu wadjitamko pvanu, wambo waunge babu, sha lazimu rurungwe, ze mbi zao wazifanyao. Eka ndo ngwambadiliha, hauka rangwe pvela hono, riombe Mungu tsena, riombe Mungu Mwenyezi Mungu aritole mafudjari yanu, hau haraka yentsi, iredjeyi zila sura ikao nde, ndo yakana esa uka entsi yatru ile ntsi amani, ile ntsi ikao ile madharifu mendji ikao, harumwa wose ndzia wendji. Ha? Walo wandze wo ushinda wadungu, ze shuru ne fenini wadje waingari wa Komori wa omboze djuwa. Ha? Uyu sisi, o lazimu kayamba mafudjari namna iyo, sina ite na wala wa prison wezi wa ruvu, wasudja renge Komori mateka rangu pere diyota, wamba ka, ha? Ka, kwatsushinda wari kashinda nabo, wari virila hoso. Nge pvanu wandru warende, tonton, pvandza bari. Pvandza bari. Pvandza bari mna ikundu. Pvandza bari mna ikundu wa wandru watsoshinda wa Komori pia namna inu, tonton. Pvanu mna uli pumuru wa hongwele, wo kama ne Komori na sikari nza kama na relezendo, tonton, relezendo. Jari, rumwanu membe bo ngwadjondjela, ikenda zikazo kifura ngosu kwa niru na mbo wandru wahatimishiha. Lelewa na ndogo ndogo wao. Ye Komori bana ba wadjusa shombo hata ngondo, hotsuri bidali huyo ndo uli pumuru wao, wende wa wanono walo iho watso ushinda wafanye zila namna ikao ndo wasoma, waamrishwa walazimu wazifanye. Wotsodjo paro kaula de mana mwanamshe ode ulo pvala, hau wala de mdjomba ode ulo pvala, ye baba mko sonda arenge upanga ureme, ngombe na ndugu ndugu. Endelea, tonton. Ye uhadazi wo kaye mbi arenge tsi mateka, ye mhadazi, ye mgo ula da wandru, ye mgo manisa, awi baba yangamiza wandru, hauka ngono, haina dafu ya rwahiswa. Ngutsondo dahoni hula wiwo wiwo, hende arenge mwana mo dahoni hula, na pvanu wana zero wapia kasi sawa. Ngapvo ya kina, ya ngapvo ya, ngonelewa ndugu ndugu. Ya, mwelewa, tonton, mwelewa. Apvo pvanu pvanu ze tabu, pvani hazi nga manyarundo, hauka huono. Wala waneka wo, wadjuka hima walifai, ra la ze shito, o mdjuma woka, wadjue, kwadjadjo kiri mafiti mafiti, hari mironso ngonesa yadjua hea bari inu diya iyo, hari tole yawo. Ngono problème iyo namna yefanya. Hadi handza yala mabavu ne midji. Wala wandru ikao wadjo ba sindizo awi rimejize, hadi ula haru ahiso, hadi harenge wandru wala tsena nge pvadzima nao, hau wala bana kalizi. Awo ntsi mndru ya lazimu, awo wandru ndo tunda, haina mndru abu kutsonyo kaudjusa panga mbe ngo ndo harina mwanashe wahe, hau ngo ndo harina mdjomba wahe, wale lanu ngono wo. Nyamwelewa. Awo wali kawali zingamanya, mndru ali kumru hao, na wo ndo tundu wangu wao, kwatsina washiparao, sha wo ndo mwando ka mndru wangu, ngutsamba nge mazani mwa mndru wo bahi. Basi pvanu pvale problème, pvanu ndo tundu wangu wa mhalili ya walo pvadzima naye, kwatsina washiparao, yo. Kwa wizi wa hiba hone mahesha ka pia ngwatsi ngumba shindisha yeye. Yo, ngwatsunguringa wambeshe. Anamu. Ngwatsunguringa wambeshe. Kwatsi mori no mbeshe nge wike mndru, abu no mbayi dunia bavuni. Aisha we mwi. Uno, ye uno, we, iyo nele fidjo, bala ndo kangwa pvadzima nele kufari nila bahi. Sha wanu tundao kwatsina washundao, au kainga waka uhundra hindru. Ntsuno kama mwanadamu ndjo na mwando hata hundre mbayi ilo indji, yakeka hanisi zo mdjini, ye hasi tarehi. Hau bala alalao, ye mwanelewa. Namwelewa. Sha ngwando zama kwa zao kenda singoro jara mazelo nshima. Abidi ho bahi. Ewa, ho mdjini, hata hushinda wabiri wendo djumani kwatsu para nafasi. Sha apvo ngwafa ubure, apvo ngwafa ubure. Ngwafa ubure. Ngwafa ubure, yo kutsutso tsundo wa mndru le pumura inani, welekezo kaye wa hatu msaidie. Ewa. Hatu na mwana kuparo mali, au nguibo mali, au ngurendo zizo mali ukanga, nguzire ngo ye mwinyi, ya zimiliki uka haini hali. Sha hawa hale jumba lila. Ya kirafiyo. Hawa hale jumba lila, hawa hale jumba lila. Ene hali bufundi Badrudini. Pvanu rilo pvanu ngoshindo pareria nata, urumia ta, uke kushindo rega zero abu hoda honi. Sha, eni hali, eni hali. Eni hali. Eni hali. Ya mtu yende namna yo wiyo, wa hatu mfano enisaidie. Yo. Suwa minu ka eni hali, hajo kaze mali zila, ya kumula unayi, awe ndo jizo na kazi na nguso zina ga eche. Uka eni hali kaje jishinda ya para makamio mararu ya gravio, ya tunda ya ta, harumwa pvanu, ya lazima avire, haina dakika. Ya, au ya so, nguviro kwe kadunda iho, kadunda iho. Mndru ondo usiku dzima harumwa mwaha nguto gravier baza bari, no mpaka usiku dzima harumwa mwaha ikashindi. Mana ndo kwa uka bana, wanuka wakati mrendao, sha ngo zuwe kishi kwa mwaruka mranza fanye pvwa. Na ege abo haini hali, suwa bile, be, za bake bo ndo kare ndo wanda Mungu Mwenyezi Mungu ale hakozi, yaregeze ntsi, zila sura ikao ndo za kana ntsi, ngwale hewa mwika ngwadjo usikina ntsi, izo ndi surtout ndeze niveau ya heze izini zaka zafanyiwa. Yangale mali zikana djo kaya fanyiwa Komori. Sha izo bahi, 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 ile mafujeri wanu wadja, wazi kaza karo, bahi, bahi, kama tata za heya, tsi nde lopitali, tsi nde bahi izini, tsi nde na Sha, ngwa harumwa émergence. Yezi izo bahi, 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 ngwa harumwa émergence 2030. De émergence. Zila zadjofayo wana hau. Ukawandika na amali zadjofayo ntsi, wanu wazibala pumu. Ema ngonelewa ze ndrongo namna zenda bo fundi Badru. Ngarelewa tonton, sha ebo ko yo wafikiri yo ze ndrongo zao. Ha? Ngono ze ndrongo izo. Ukabo wa mafutari, wa wandru wa peu. Sha haini hali. Itsoka lazima wandru wendjamo midjini. Watsoka wandru watso wahela usiku. Hau wa Sha ebo ko midjini, ebo ko midjini wandru ngwarenga wati mafanko wareme makapuka, ni kwatsina, ni. No hena mba pareze la lidjana, mba pareze la lidjana, naam. Eka hawa, hende mwando wa lwazo, hawa mna kapuka wa madji. Shamana wandru wazo kabala ngapvo magashi, ngapvo izini za mfi za djofa iwanu, ngapvo ze lopitali, oyo kanu ngwa fomo baharini mula na mula, sha ze ndrongo zo djoka zifa iwanu, wandru wanu waheya wazibala pumata ze toni ziwono. Kwatsu shela izo kabala zilo wana de, zidjofa yo wana, zidjofa yo wana, izo ndeza nikeza zentsi. Na wandru wa Mungu ngo shiungu wandru wakati wamba, ngwa na projet ya kaza, na projet ya kaza. Na uwa za, hata wadjuwa ya wabolo na kile. Ngosonda wa muwe bahi. Ba yabo liyo tonton. Tonton, yabo liyo hamba ze ndrongo izo. Na karadhi bo tonton. Ba, wo hamba kabla fanya na ndrongo. Sha upande wa Muhammad Hussein Jamaluleili. Ye hamba hatoreya, na ye hadjwandza, pvwadje mndru pvanu yadje yamwambiye, ye mndru ikao, hafanya ndrongo ndjema harumwa ardhi ya Komori, yatrende ya Colonel Azali Assoumani. Narishiliye Mohamed Hussein. Ishiya bo tonton. Ishiya ndro, ishiya ndro, ha? Ishiya. Yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komori, ze ndjema ikao, alimamu Ghazali. Mwananyasi waripara ngudjo risamihi, hauka rimwambia na ukana rizia ompango, yapvo mwananyasi waripara wewe ngudjo risamihi, ngasi ndasi na tonton, ngarishiliya o tonton na Mohamed Hussein. Azali hazifanya. Ewe. Narishili. Abo Azali hazifanya. Na mdru nambiwa ye raisi wa daula, Mkomori. Ça va. Maranzi, tonton. Na mdru nambiwa ye raisi wa daula, Mkomori. Yashinde yafanya ohamwe ardhi ya Komori, ze ndjema ikao Alimamu Ghazali hazifanya. Ewe, ewe, kambi Mungu. Kambi Mungu. Sina silamu kweza. Tonton, wishiya? Ah, ngamwishiya, sishiya namna wa redjeza ze ndrongo yewa na, mnamu. Ngwandzo ambilwe, eze ndrongo, harumwa raisi wa daula ze ndrongo yazifanya, harumwa ardhi ya Komori yatrendeya izo Azali Assoumani yazifanya. Tonton. Bali pvanu wandru wa haudjilize ndrongo, bali si wene zo kwandru wao. Esha wahasa, wao tsondo djilize ndrongo, sha kwano siku tuwambe, zila mbinga ungaze warendao, na wendo tsondo ze bavu za hao. Ze bavu za hao, kapvadja shinda pvwambira mbano ngo, sha mwandru so hini se midji, ho ndo mkaya, no wandru mdji, no wandru walo wondze, enge o niveau ho wandru wanu, ze ndrongo zala ze mdru kari zidi, ndo mamia ze mdru ngwari, djeje, washinda wadje, waneka uwa zufa yo, Komori kamu wareze, ila ntire dje zila sureka uto za kaniyo, surtout ni kwa heze maiti zindji zimne ze tabu zinu, ngwazi towe ya redjezo wenyi uzifanya, haina ajali na ikawa groupe inu, ye hasi zo wa Komori, Mwenyezi Mungu na so waredjezazo, wona ze famille. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji, tonton, pvwa djitamka harumwa mpango wahatru unu, almuradi, oliho Mohamed Hussein wa Djamaluleli, yeye, hamani namna ikao, baishe, narimwishiliye ya marahaba mendji. Mohamed Hussein wa Djamaluleli. Apvo uliho makalima katsuhudja. Djotsaha samaha. Kana ye mawasiliano, dakika, wangalizi watukufu, ba ngarilekezao ye zombo. Sha nde mdru na zingare droit yahahe. Sha nde mdru na zingare droit yahahe, haindi kwa mana wa daula. Sha nde mdru na zingare droit yahahe. Msuluba yesa hamwamba kana ngamfungao wandru, ngamfungao wandru. Bahari wahidi. Enyi yao mhibao, ridjuwao ka ngamhibao. Merde, merde, merde. Azali. Enyi yao mhibao harumwa maha miraru ya Azali inu yavotewa kirasmi 2016. Ngamwambao katsu Ndzuwani zo mfanyao, nizo mwafanya. No wizi ne mali mafuma yafanya. Ngarimdjuwao ni hamzima, hamzima. Azali, hume ne mahakama ya Komori kwana ukubali apvaha. Ribuwe mahakama yahanyu. Sha mdru na dunia ngasina ze dossier zahanyu nyi mdru maolelo. Rimweshiyani izo yapvo suku ridjo uhundra yezi ya kweli, ya demokrasi ya kweli. Ngaridjo humbuliyane mijarada hamzima hamzima. Ramwandza rakamdjandza. Kamna udjo ubuliya. Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Mamadou na fulani na fulani. Nyinyi maudu mteke mbuliwa, amduna dunia. Paka hose ndo nayi. Hayi, kamkaradhi. Msido pasa, mwe hama bulubulu, bali mwambiwa zembi zahangu. Nde mavoyous wahe yezi. Yo ngamzambo, kanga pvatsu kaupvuha ntondo ya bingu. Na ipvuhe, na ipvuhe. Baba mga mwambo bingu ushangaza wandru wabaka. Wala ngudjo kaufungwa, ngudjo kauna rete. Hoi. Ko ngaridjuwao na mabe, eka rigabili. Hayini mdzima. Hayini waziri. Rimambe izo yeye yafanya harumwa ipvandza la mezi, lahe maha miraru inu. Mavoyous wahe yezi, Azali, na wendji. Mabwidzi, magangisteri, ngaritsuwao, ngariwadjuwao, mdzima mdzima. Kamkarabi, baba nunga pvo ze antécédents zahanyu. Amdru na dunia. Amdru na dunia, mswandzane nde pvale. Yandisa, nde mavoyous wahe yezi, yo ngamzambo, narete, eka narete. Wewe ngudjo ukapvo malakali muluku. Mtso roha dja waroha, mtso fungwa dja wafungwa. Wala ntsudjamba, wala ntsudjamba, mana mndru udjamba uwo mndru utowa masuzi. Mwambe zinu, zitsohenda. Eshiliano yahao, wazila na mabandi. Wayo harumwa sirikali ngapvo mabandi. Azali ngena mavoyous, ye mavoyous wa Azali. Ukaya, wende wafanyiwa masakala. Eka leo mimi ngamzambo Azali Assoumani ze ndrongoo zinu namba ngazimhozao. Djwandro hahe, e mavoyous wao. Ngwandzo nizambe he namna iyo, e Azali Assoumani, lona fikira mbi. Walona ndrongoo ikao muhimu wahao mapesa. Yeka leo, leo, mdja mfanya masakala hama ndayala. Ye dunia tsi inu, walaani zitrendwa, baadhwi yahatru si watrangazadji ngarambao ze ndrongoo zipviri nayi. Sha, izo, ye mavoyous amzambo ndro, wafanya, ye matata, ritsi ye nkudi, ritsi, mana hindri bo sirikali, bahari wewe ngwandzo yezi. Wandzo urenge masihu yarende mtsana, urenge mtsana warende masihu. Merde, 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 merde. Intsi nde namna raishiliana. Azali kuyamwambiya, yarese voti. Wo ujinga wasaya waina mwakazi ya, non, tsi nde namna iyo. Yapvo mfanya ujinga. Wo ujinga mwaufanya, ikao sisi karidja ukubali. Karidja ukubali. Sisi. Sisi, mimi Ibrahima Inusa Nono, ndja kubali uka she itrendwa isho, isho itrendwa sha kihalalifu. Sho itrendwa sha kijinga, sha kandza shitiye nkodo harumwa yontsi, dje nkodo ya hudumlwa ne sirikali, sava wahuwa mba hindri, harumwa lugha ya kizungu wamba nul n'est méchant volontairement. Kapvatsi itrendwa shi, shiko udjuwa shidjirende, watsina uka ngapvo ndrongoo mbi zadjiri, izo nde kotsongeza ndrongoo mbi, zidja baanda ya ndrongoo mbi zadjiri. Ule mavoyous wahe yezi, Azali, na wendji, mabwidzi, magangsteri, ngaridjuwao, ngariwadjuwao, mdzima ha mdzima. Upande wa Belu. Upande wa Belu ya tekuzana. Upande wa Belu. Belu hatowa wasiya wahe. Apvo katika utaho wasiya uwo, nimwambiye ni wa Komori. Yone malongo na kamtsuja na Belu kuna fanya, huna zufanya, ka izo nafanya, izo ndizo ali Imam Azali, yaramba rifanye, rifanya. Nafanya, izo ndizo ali Imam Azali, yaramba rifanye, rifanya. Ka izo nafanya, izo ndizo ali Imam Azali, yaramba rifanye, rifanya. En principe, la prochaine présidence devait donc revenir aux Anjouanais, mais les réformes institutionnelles engagées par le président les en a privés. À cela s'ajoutent arrestations arbitraires, interdiction de manifester, réduction du champ d'action des députés ou encore suspension de la Cour constitutionnelle. Le siège du principal parti d'opposition, Juwa, a été fermé et mis sous scellés. Et cette volonté de faire taire les voix discordantes touche aussi les médias. Une vingtaine de radios indépendantes ont été fermées. Des journalistes se retrouvent sans emploi, d'autres licenciés sous pression du gouvernement. La société civile n'est pas non plus épargnée. C'est dans ce climat politique de plus en plus tendu qu'Assoumani Azali a annoncé l'organisation d'une présidentielle anticipée au premier semestre 2019. D'ici là, il fait tout pour imposer une nouvelle loi qui lui permettra de légiférer par ordonnance sur toutes les questions relatives à cette élection. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Tapaka ndapvo wangalizi watukufu wa Facebook FM, usiku wa maudu, ngaridjo onana eka Mwenyezi Mungu hazidjaanlia. Kariwaswili harumwa mwiso wa mpango wahatru unu. Siweshelea ye mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, yadjikubalia parwa agwa. Mwenyezi Mungu amuhafadhwi. Suredjei bila shaka reshelea ye mhuu wahe ntsi hatru mzamani, Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahu Allahu wa raahu, ye gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, Docteur Abdou Salami Abdou, Mohamed Ali Soilihi, yadjikubali yaparwa Mamadu. Ohatru swahaba mbaba Nurdini. Yapvo bila shaka eka riwaswili harumwa mwiso uwo, mhesheleya owandzaya, tsiwatsashiya maghfira, Mwenyezi Mungu yawarehemu, damu no matwa mtrume wontsi pia. Wadjaanliye eka opvahanu ikao ndo wadjihundrao, ike ngwao harumwa ye rehma yahe, ike maghfira ndo wayahundra, insha Allahu Taala. Hata hena usiku ridjo wawaswili, rende raonane sina wo mbepvoni, insha Allah. Mwenyezi Mungu yadjaanliye ike rike wandru wasulivu hunu duniani nda maudu wa kiyama. Mwenyezi Mungu yadjaanliye kabla ya redjenda rike wandru wa maghfira. Eka wakati ridjo kaulawa rike wandru wa ushinda ripve taufiki ripare rilaone le shahada. Baanda ya ndo mwaswili rike wandru wa maghfira ukari ughfiriliwe madhambi, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu aripvone shari shaho mtihani mdziro wahe sakaratil maut. Mwenyezi Mungu aripvone shari shaho mtihani mdziro wa Munkar na Nakir. Mwenyezi Mungu aripvone shari shahe masihu ya mwando ya kabrini, insha Allahu Taala. Yariunishiye omwenje wa kabrini, yaridjaanliye ike ze ndjema rirendao, ne Kur'ani risomao, ne she ibada rifanyao, shike ndo shifaa shahatru, shiriunishiye mwenje wa kabrini maudu wa kiyama, shiribaliye hata riwaswili Mwenyezi Mungu mbepvoni, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu napve imani na taufiki madhwamana ikao ndo yandesao yentsi yahatru. Mwenyezi Mungu asahilishe imaraya wahe ntsi yahatru, yaripvone shari, yaritowe harumwa tabu, na uwade, na umani. Mwenyezi Mungu asahilishe hane mndru ikao nge harumwa haja, insha Allahu Taala. Yarivukishe no udziro waho mahala nikao ndo rienshio, makhsusu haina mndru ikao ngo pvondze. Mwenyezi Mungu yamvukishe, risila tsi hindru katsi demare, insha Allahu Taala. Yahifadhwi ze famiyi zahatru, no wana, no wandru washe, na no wakaribu, insha Allahu Taala. Hata hena wakati ikao redjilane pvo ntsi dju hatru, rende radiwaze eze mbi ikao ndo zidjiriyo nizo rizionao. Mwenyezi Mungu yabariki ze ndjema, insha Allahu Taala. Hata mpaka ndayapvo, eze djamaa pia salam, ngaridjo dunga Ustadh Pierrot, ngurambiyo namna nyi. Yapvo hata mpaka ndapvo wana hatru wasampanyiwa mazefu ya mdji wa Djusiwa, baanda ya nde mwana wahe raisi Pandaro Express, leo inu nde mwana wahe conseil juridique wahe conseiller wahe mahakama ya juu Nurdini Abodo, ye directeur wahe aéroport, nana mawaziri ikao ngwadjo undjia kushuza madzi harumwa suala linu, nana wa karibu karibu harumwa suala hama na linu. Hata mpaka ndapvo harumwa suala Mngu amana, ika Mwenyezi Mungu hadjaanlia rike miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo raze mfiya usiku wa maudu, ngaridjo onana pvo saa 3 na dakika 30. Eze djamaa pia, salam, ahsantum.